Jadi dah ya. Ilôn cit susah lôn. Bak hi mantong cit kadeuk. 16 thon lôn jak-jak dakwah, nyoe nyang susah lôn. Laén tu. Amplop kali ijuk tau. Susah lôn. Takot teudong utang. Meukarai. Tom lôn teumé jak dakwah lagèe nyan. Engkeu malam nyoe. Dah lah yo, nyoe ka nyoe. Momen buleuen Muharram nyoe, ibu bapak, amal ibadah kita dilipat gandakan oleh Allah. Selain daripada ini tahun hijrah pertama, juga kita dituntut oleh Allah untuk beramal dalam thon nyoe dan amal ibadah kita dilipat gandakan oleh Allah. Dak jeuet momen memperingati 1 Muharram nyoe, kita berhijrah daripada perbuatan nyang hana gèt, buet nyang hana gèt, thon ukeue nyoe dak jeuet beuleubeh gèt daripada thon nyang ka lewat. Apabila tahun ini kita lalui sama dengan tahun ke belakang, thon nyoe sama ngon thon likot, maka tergolong kita kepada orang yang merugi. Bila tahun yang kita lalui ini tahun di mana kita lebih jelek daripada tahun sebelumnya, maka tergolonglah kita kepada orang yang celaka adanya. Apabila ibu bapak lôn tuan ban bandum kita tergolong umpama jih tanyoe thon nyoe leubeh gèt daripada thon nyang ka u likot, maka ketahuilah kita tergolong kepada orang yang bahagia di dunia dan akhirat adanya. Nyan tinggai piléh tanyoe, ingin orang rugi, orang bahagia, ataukah orang yang celaka, tergantung pada diri kita. Kamoe teungku-teungku di gampông, kamoe inoe nyang na seumeubeuet-seumeubeuet bak dayah, kamoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet bak masjid peumateri majlis taklim, kami cuman bisa mengajak. Teungku-teungku, gurèe-gurèe kamoe nyoe bisa mengajak, itu cuman, hana leubeh. Kami cuman bisa mengajak. Sabar atau tidak, terima ataupun tidak, nyoe terserah pada diri pribadi orang yang mendengarnya. Bila tanyoe ingin leubeh gèt, maka jadikan momen tahun baru Islam ini menjadi momen tahun terbaik bagi kita untuk menyongsong tahun setelahnya. Abang, bapak, ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi dalam buleuen nyoe, Allah juga menganjurkan, Rasulullah juga menganjurkan kita untuk berbuat baik. Maka, seubeutôi jih Muharram nyoe yaitu bulan seluruh para nabi-nabi. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi di bulan Muharram berlaku pada diri Rasul, yaitu nabi yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa Taala. Abang, kakak, ibu, tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dalam kitab I'anatut Talibin itu dikatakan, nyoe cuplikan-cuplikan kecil mantong lôn tuan sampaikan, peugah inan, barang sigasok, nyoe uroe Asyura kon ka toe tanyoe, malam nyoe padit? Lapan, dua uroe teuk akan sampai hari Asyura 10 Muharram. Barang siapa di hari Asyura itu menyayangi atau tatem gusuk ulèe aneuk yatim atau menyayangi anak yatim, maka sama artinya kita menyayangi seluruh anak yatim yang ada di permukaan bumi ini. Gusuk ulèe aneuk yatim sama lagèe tagusuk bandum ulèe aneuk yatim. Tapi ingat boh, sama. Kon o-o. Lagèe nyan. Kon biet-biet, sama. Mislu syai' laisa bi syai', kon lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Sama seperti kita itu mengusap kepala anak yatim. Bahkan ibu bapak tuan ban bandum kan, mengusap kepala anak yatim diberikan fadilah oleh Allah, pahala oleh Allah sebanyak rambut yang ada di kepala anak yatim itu sendiri. Ma meunyoe aneuk yatim nyan botak, Teungku, kiban? Nyoe kon jeuet keu pertanyaan cit, tanyoe sabab meunyek-nyek cit udép mau. Le cit peue tatanyong. Meunyoe aneuk yatim nyan botak, Teungku, padit ôn, padit geujok pahala. Kalau aneuk yatim nyan botak, gusuk cit. Pakon? Akan ditakdirkan rambutnya sebanyak, meunyoe benan ulèe, bak ulèe gob laén dub na ôk, dub nan keuh bak ulèe aneuk yatim nyan. Tapi dengan catatan, bèk bloe sikureueng, peubloe sikureueng dalam ruweueng beuna laba. Nyang bèk nyan. Jaroe ateueh ulèe aneuk yatim, mata ateueh mak aneuk yatim. Nyoe nyang hana bisa. Ni yang dak boleh. Sebab banyak daripada kita itu mencari kesempatan dalam kesempitan. Nah, kan nyan ji. Bantu-bantu mantong. Nah, kan nyan. Bèk teuk jok péng 200, nyoe jok péng nyoe, nyoe cit jok péng bak kah, teuk ka peugah bak mak kah cit jok bu. Hana payah. Hana payah. Nyan. Jadi bantu itu kan makna jih lagèe nyoe. Ka bantu aneuk yatim nyoe seubeutôi jih kan. Nyang keu kadang-kadang gura cit buet nyoe. Tak takarat enteuk payah cit. Cuman nyang keu tanyoe bang, meunyoe tabantu aneuk yatim dak jeuet bèk tateupeue keu mak ai. Nyang ka tuha enteuk ka beu-o tabantu. Nyang muda-muda tapiléh. Tu kan. Dak jeuet bèk lagèe nyan. Jadi ada satu cerita itu. Na saboh cerita, satu riwayat, mudah-mudahan jeuet keu pelajaran bagi kita. Ada seorang pemuda yang hidup miskin, miskin sekali. Jadi, di Masjid Amr bin As ketika itu, wanita tak diizinkan masuk ke masjid kecuali pada hari Asyura untuk berdoa, khusus hari Asyura. Jadi, aneuk muda nyoe bak uroe Asyura nyan berangkat ke masjid berdoa bersama jamaah. Jadi, bak watée nyan, ibu bapak lôn tuan ban bandum, pajan watée nyan Teungku, lôn hana kutujan cit, cerita jameun. Dilée. Nyoe cerita. Mudah-mudahan jeuet keu pelajaran teuk nyoe. Jadi, aneuk muda nyoe bunoe, dia juga ikut berdoa bersama daripada jamaah yang hadir bak watée nyan di Masjid Amr bin As. Doa, doa, doa. Meunan lheueh doa teubiet daripada inan, beliau dinanti oleh seorang wanita bersama tiga anak yatim. Di pintu masjid, beliau tunggu. Kheun lé janda nyoe bunoe, "Tuan, bolehkah Tuan membantu kebutuhan saya untuk menghidupkan, memberi makan anak-anakku ini?" Aneuk muda nyoe gasien. Hana nyang na bajée. Ija siôn di rumoh. Lam até aneuk muda, "Ya Allah, nyoe meunyoe lôn jok hana sapeue na. Meunyoe hana lôn jok, pakiban lôn peutanggong jaweueb singoh di akhirat di hadapan Rasul ketika Rasul menanyakan hal ini kepadaku?" Meunyoe bahasa tanyoe geuh nyoe, "Makcik, lôn nyang na bajée siôn. Jeuet, makcik? Bajée nyoe jeuet?" Ha, geuh nyan. "Kon meunyoe bajée nyan tuan hana peue, untuk peue nyang tuan sôk?" "Hana peue, makcik. Nyoe mantong lagot teupubloe, makcik." Meunyoe istilah tanyoe mantong lagot lah, bak serba-serba 35 nyan. Tong lagot lah pokok jih, 35 rubée. "Na peue makcik, jinoe makcik ikut saya ke rumah. Ikut saya ke rumah." Jadi meunan trok u rumoh ditinggai jamé u luwa, hana geubi tamong. "Ah, makcik preh inoe i luwa, lôn tamong u dalam." Digantinya pakaian jubahnya ketika itu dengan sarung yang ka pudar, yang memang ka lumpuh, diganti, cok bajée watée nyan disunyu wak ruweueng pintu. Jadi di awak lakée nyoe pi lé hana peurasaan lé paki. Tanyoe teubeutôi jih kon meunyoe teukeudi jih lagée nyoe, padahai kon meunyoe takalon keuadaan lagée nyan kon bék takarat lé. Nyoe ureuëng nyoe cit ijuk, tapi meunyoe ijuk nyoe tacok hana peue, bék takarat lé padahai. Tapi itulah maunya Allah. Nyoe maunya Allah ingin membahagiakan pemuda ini melalui sehelai baju yang mungkin tiada harganya di dunia, tapi besar harganya di hadapan Allah. Nyoe Allah keuneuk bak tanyoe kakak lôn tuan ban bandum. Kalau ingin Allah merah kebahagiaan bagi kita, tak perlu harta yang banyak, tak perlu amal yang banyak. Siôn bajée, ngon siribée péng, ngon siôn keureutah, bisa kertas itu membahagiakan kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala bila Allah mau. Tak mesti dengan ilmu tinggi, hana mesti dengan jabatan yang luar biasa, hana mesti dengan harta yang berlimpah. Nyoe untuk peuseumangat ureuëng hana, Pak. Nyoe maksud lagée nyan. Nyoe untuk bék mantik meunyoe hana kamoe nyang jih-jih, oke, ban cit. Nyoe kon, nyoe pura-pura awak nyoe hana teudeungoe lé. Nyoe untuk peuseumangat kamoe nyang hana. Iji, cit gét nyan iji udeb mau. Payah tapeuék-peuék iji. Nyang maklum-maklum tu maklum dong. Dah ya? Tapi inilah kenyataannya. Jadi ketika bajée nyoe diserahkan, maka jih abang-abang lôn tuan ban bandum nyoe beuingat beugét, bang. Apabila ada orang yang meminta datang kepada kita, dak jeuet bék awak nyoe tulak. Pakon? Ketika itu Allah sedang menguji kita. Allah teungoh geutes tanyoe watée nyan. Apakah mau kita memberikan sedikit apa yang Allah titipkan kepada kita ataupun tidak? Nyoe sama lagée bapak, umpama jih bapak BKM, Bapak Haji Kamaruzzaman geutitip bak lôn. Titip péng umpama jih kon, nyoe umpama. Umpama, nyoe umpama, Pak, nyoe kon. Kon. Geutitip péng bak lôn umpama jih 1 juta atau 2 juta atau 3 juta dititipnya kepada aku. "Ismail," na lôn tuan, Pak, "ni saya titip sebentar sama Tengku." Oke. Nyoe meunyoe na gok-gok laén yue jak, lôn yue jak, ndeuk jok boh. Gét. Ha, Pak. Lôn mat dong péng, mat dong. Mat na geupeugah lé Pak nyan, "Ismail, meunyoe peureulée JJI, bloe ju." Insya Allah, Pak. Meunyoe peureulée pajoh buet, bloe ju ngon nyan. Jeuet, Pak. Ya kan? Saya akan beri kebutuhan lôn bajée-bajée lôn bloe ngon nyan. Akhirnya Bapak ingin ngetes saya. Yue jak bak sidroe ureuëng, "Ai kah, kajak bak Engku Ismail, kah lakée péng 500 rubée bak jidan. Lakée péng 500 rubée bak jidan. Peugah lôn yue lakée." Nyak nyoe. Berangkatlah. Trok keunoe bak lôn, "Teungku, Bapak geuyue lakée péng 500." "Pat péng?" "Hana péng. Nyoe nyang na bak lôn péng lôn." "Kon yue lakée bak lôn." "Hana, woe lom." Hana lôn jok. Cit kon nyoe péng nyoe geutitip bak lôn ata lôn. Lôn teupeue péng nyoe geutitip tapi nyoe ata lôn. Neuseu lôn jok barang geuh. Wow. Padahai nyoe bapak tukang yue jak. Di ketika bapak tahu bahwa uang yang ada pada saya, bak lôn watée nyan hana lôn jok keu ureuëng nyang geuyue jak cok. Beungéh han bapak keunoe. Beungéh han bapak keu lôn. Beungéh, walaupun hana ditegur secara langsung lam até ka na watée nyan. Geulanteue péng tajok hana. Walaupun tidak langsung. Begitulah kita dengan Allah, bang. Lagée nyoe geutanyoe ngon Tuhan. Walaupun tak langsung Allah marah, tapi sedikit demi sedikit, agak-agak jareueng tanyoe. Tanyoe geujok kekuasaan lé Allah Taala, na geujok harta lé Allah, mampu kita membuat toko bangunan. Besar toko bangunan. Lagée nyan tabuka pintoe beungoh. Allah ilham kepada ureuëng lakée seudeukah, watée nyan jak lakée seudeukah bak keudè. Ikah beungoh nyoe kajak bak toko bangunan nyan, kajak jinoe beuawai biôk nyan ban dibuka. Awak lakée seudeukah watée nyan trok keunan, deukah biôk. Allah keuneuk kalon, dubnan harta nyang Allah titip bak tanyoe. Maukah kita memberikan sedikit sisih harta kita itu kepada pengemis? Makanya abang-abang lôn nyang meukat-meukat, jangan sampai kalian terjebak daripada ujian Allah itu sendiri. Allah nyang yue jak. Mapeue Allah nyang yue jak, Teungku, cit tiep beungoh jih trok keunan. Tiep beungoh geuyue jak. Tiep beungoh geuyue jak. Atai tanyoe meunyoe ureuëng kriet, oh, cit le alasan. Nah, kan? Nah. Bék tulak, jok. Adak hana le meubiôh. Gohlom lagot, Teungku, peue-peue nyang na, jok. Bék lakée, keu nyoe keubiasaan, bang, keubiasaan. Meunan tabuka keudè na gob lakée seudeukah, lakée meu'ah boh, gohlom na peularis. Tanpa kita sadar, itulah pelaris kita. Nyan keuh nyan pelaris nyoe geuyue lé Allah Taala jak keuneuk tes. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jok. Cit hana péng lam suet, Teungku, jok labang meusiôn. Tanyoe meukat labang, jok labang siôn. Cok ju labang keureunda, cing laju aju. Nyoe nyang na, Pak. Meunyoe keupeue lôn nok, labang keureunda Apak teungoh. Labang keureunda. Yo, asai ka na. Jangan kalian bikin orang yang meminta putus asa pada kalian. Jok meunyoe na jok. Hana 10, Teungku, jok limong. Hana limong, jok dua. Hana dua, jok siribée. Hana siribée, bék keu 500 that lagée nyan. Meunyoe hana cit tanyoe kiban, Teungku, baru tinggai lakée meu'ah. Malaikat, seudeukah biôk, bang. Lakée meu'ah di ibang sama cit ngon kah. Mai bang gohlom bang jak lom. Lagée nyan. Nyoe ureuëng lakée seudeukah pih salah lakée. Lagée nyan jih. Bék. Dah. Ketika bak watée lheueh geujok bajée nyoe bunoe, ureuëng inong nyoe bunoe geucok bajée dijual di pasar ketika itu. Kemudian dia memberikan makanan untuk anak-anaknya. Malam nyan, nyoe aneuk muda nyoe sibuk dengan berzikir kepada Allah. Hantom teungeut gobnyan di sepertiga malam, bang, tapi malam nyan ngon izin Allah beliau tertidur. Bak watée lam teungeut nyan keuh beliau bermimpi ada seorang wanita yang begitu cantik memberikan apel kepadanya. Apel, apel, tu apel, apel. Apel, apel. Kon iPhone, apel. Apel. Pokoknya apel keuh. Apel. Geutanyong lé aneuk muda nyan, sabab meunyoe takalon inong lam lumpoe kon hana desya tanyoe. Walaupun nyang kon mahram tanyoe. Meunyoe trok lam lumpoe desya tanyoe, hana teungoh peugah lé nyan. Ayo, kan huköm desya kon huköm zahir. Lam lumpoe kon, enteuk tanyong bak gurée tanyoe, oh lagée nyan. Nyoe na bak nyoe peutih. Assalamualaika. Assalamualaikum, wahai hamba Allah. Waalaikumsalam. Nyoe cok boh apel saboh. Geutanyong lé aneuk muda nyoe, "Soe gata?" "Lôn adalah Asyura." Asyura nan ni. Kirai bidadari na cit Asyura nan. Karena kebetulan uroe Asyura. "Lôn adalah Asyura yang Allah sediakan yang akan menjadi istrimu ketika engkau sampai ke surga nanti." Nyoe boh apel tacok. Cok boh apel, geumat. Baunya tak pernah beliau cium wangi sewangi ini seumur hidup beliau. Wangi luar biasa. Meunan geucok geuplah, iteubiet bajée dari lam ôn, dari lam boh apel nyan 2 ôn. Ai kan? 2 ôn bajée teubiet dari lam boh apel. Nyoe seubeutôi ceurita lumpoe. Ceurita lumpoe. Nyang hana patéh jeuet woe. Nyoe untuk jih, untuk peunan jih, untuk seumangat tanyoe. Maknanya patéh-patéh nyang bak bék deh, bukan nyan tong. Enteuk na cit gob komen, enteuk ai teungku, cerita-cerita lumpo, pi cerita, hai deungoe bèk deungoe. Lagèe nyan dong ji. Apa sesat umat? Umat toh nyang ka sesat. Nyoe awak nyan sesat gèt mandum, ah. Ada dalam lumpo. Ya kan? Adika. Ketika dia buka baju dua lembar, bak watèe nyan seolah-olah dia kenakan baju itu. Pap jaga. Bak watèe jaga nyoe keu ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, bau dalam rumah beliau masih seperti biasa, seperti dalam mimpi tadi, dan baju yang beliau kenakan sudah bertukar sebagaimana baju yang berada dalam mimpi itu sendiri. Beudôh aneuk muda nyoe ibu dengan keadaan gemetar tueng ie seumayang. Beliau solat ketika itu berzikir kepada Allah, memohon kepada Allah, "Ya Allah, kalaulah seandainya," nyoe beda jih bang ya. Nyoe enteuk kan enteuk tapeutimang sigoe enteuk. "Ya Allah, kalau seandai lam lumpo nyan ata lôn ya Allah. Kalau memang nyang lôn kalon lam lumpo nyan beutôi ata lôn ya Allah. Hari ini ya Allah, cabut nyawaku, aku ingin bertemu dengannya dan denganmu ya Allah." Ngon izin Allah, ibu bapak lôn tuan ban bandum, menurut saboh riwayat, pemuda ini meninggal dunia. Ai, teungku, ijih tanyoe teungku, meunyoe gohlom trok ajai, kok hana item maté tanyoe teungku? Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok ajai tanyoe hana bisa didahulukan, hana bisa ditakhirkan. Kalau seandai ditakhirkan, hana bisa. Nyoe lakèe beuawai, hana bisa. Nyoe lakèe beuteulat, nyan pih han jeuet teungku. Nyoe pakon jeuet teungku? Kon jeuet seubeutôi jih. Geuilhamkan lé Allah yue meudoa bak aneuk muda nyan untuk lakèe maté, cit jatah inan maté. Muphom, ah? Muphom? Geunyoe, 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 geunyoe lôn boh gambaran geunyoe. Tanyoe gari cit kana tabloe untuk aneuk, cit kana tasom di rumoh. Tapeugah bak aneuk tanyoe, nyang ka woe sikula enteuk ka lakèe gari boh. Ka lakèe gari bak mak kah. Ha, keu nyan. Aneuk tanyoe woe sikula, "Mak jok gari lôn saboh, mak jok." Cit kana gari. Awai na baru tayue lakèe. Awai trok janji baru geuilhamkan Allah meudoa. Lagèe, balek, balek. Kon karena doa tanyoe maté, tapi pucit karena keuneuk maté maka meudoa. Muphom? Ya Allah, Tuhanku, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki lôn, mudah raseuki tanyoe. Kon karena doa nyan mudah raseuki, karena tanyoe keuneuk geupeumudah raseuki, maka tameudoa. Hana muphom? Hana muphom bak bèk deh. Lagèe nyan tasurah hana muphom. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Kalau ureueng tuha tanyoe kheun lagèe nyoe. Makin le meuteumé péng, makin le habéh. Tapi kon lagèe nyan, ujoe balek. Kon makin ka le péng, makin le habéh, karena le habéh, maka le péng. Oh, hana kutu'oh surah lé lagèe nyoe tau. Nyoe peue lom bak binéh-binéh krueng nyoe. Cubalah, cubalah ayati biu-biu, yo. Itulah dia. Nah, lagèe nyan. Nah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, nyoe untuk lôn teuba lôn sampaikan malam nyoe, Bu, kelebihan-kelebihan uroe Asyura mantong biu untuk amalan tanyoe ukeue dua buleuen nyoe. Meunyoe di dua uroe teuk nyoe, meunyoe nyang laén cit ka leubeh awak nyoe teupeue ketimbang lôn tuan. Ha, lagèe nyan dandang ujeuen, tiep ateueh cit ka ujeuen, oh, pasti. Jadi, ada juga satu riwayat yang lain mengatakan bahwa dilèe ibu bapak lôn tuan ban bandum di kota Ar-Rai. Ar-Rai nyoe bang berada di Iran Timur. Kota Ar-Rai itu berada di Iran Timur. Tupat Iran Timur? Lewat Peunayong. Mapat tatupat Iran, ya Allah, ya Tuhanku, lôn meukujak cit hantom. Nyoe adik-adik lôn tuan nyang sikula-sikula idéh mungkin mupat awaknyan. Nyang geupeumulia lé Allah meuteumé idéh u gampông-gampông para nabi idéh jak kuliah. Kamoe jeuet tinggai-tinggai inoe mantong nyang na kamoe. Jadi, di sana ada seorang kadhi yang luar biasa kayanya. Luar biasa. Kaya. Jadi, di pinggiran kota Ar-Rai nyan, ibu bapak, ada terdapat seorang fakir miskin. Luar biasa, teuma miskin. Gasien. Tapi ureueng gasien nyoe, ibu bapak, berpedoman dia hanya meminta kepada Allah. Tak mau dia bergantung kepada manusia. Tapi meulakèe bak Allah, dan tak pernah dia itu mengadu, mengeluh keadaannya kepada orang lain. Nyoe juga pelajaran bagi tanyoe, bang. Tanyoe meunyoe geujok sempit lé Allah sigoe-goe, hana peue tapeungeuluh bak gob laén. Geujok lé Allah Taala kurang kadang-kadang raseuki tanyoe, hana peue tameungeuluh, bang. Sabab pakon? Meunan tameungeuluh bak ngon hana manfaat. Rot na hana manfaat, Teungku, lheueh takheun ata tanyoe, ikheun mata jih, ma mangat asoe tanyoe. Uma brat that susah jinoe, péng meusineuk hana nyoe, wak tunggé utang si Aat ijak u rumoh kiban cara lé bak keudè kupi. Iseuôt lé ngon tanyoe, "Ikah na jak tunggé lôn cit ata-ata lôn ka abéh icok lé awak mudang." Ha kan? Hana manfaat. Maka dak jeuet, bang, ya, jangan kita itu bagian daripada orang yang mengeluh apa yang Allah takdirkan kepada kita. Ada beberapa orang, ya, Ibu Bapak, di dalam kitab, alah, ka tuwoe lôn nan kitab, ya. Bak kon nyan tabi taingat, le peue laén. Oh, ini riwayatnya. Geunyoe. Ada beberapa golongan manusia yang di mana mereka nyoe meunyoe geukheun, "Kalau seandainya bisa aku nampakkan ahli surga di dunia, sungguh kalian melihat ahli surga itu sendiri." Toh, yang pertama, nyoe nan ka na di ahli surga. Yang pertama, seorang istri yang mau mensedekahkan maharnya kepada suaminya. Nyoe sidroe inong, ibu bapak, nyang tem seudeukah jeulamé keu lakoe, nyoe cit ka na nan lam syeuruga. Tem rasa i, bak awai lom. Meunyoe kon aneuk Nabi hana. Fatimah, Fatimah nyang tem seudeukah jeulamé. Kan nyan kan Fatimah, ya? Fatimah yang mau menghadiahkan maharnya kepada Saidina Ali. Peue mahar Saidina Ali? Baju perang. Nyang keu nyan nyang geupulang lé Fatimah. Baju perang itu sebagai mahar Fatimah. Beberapa malam setelah pernikahan, geukheun lé Fatimah bak Saidina Ali, "Bang Li." Lôn bahasa tanyoe, "Bang Li, ni maharmu yang kau berikan kepadaku telah terima dengan lapang dada. Anyoe malam nyoe lôn pulang balek, bang pergunakan mahar nyoe, bang pergunakan ata nyoe, bang, untuk di jalan Allah." Geuteurimong lé Saidina Ali. Ha, geuh nyan. Yang kedua, ureuëng nyang ka na nan lam syeuruga, yaitu seorang orang yang miskin, seseorang yang miskin. Diberikan kekurangan dalam kehidupannya oleh Allah, namun dia reda dengan kekurangannya dan hantom jak mengadu kekurangan itu kepada orang lain. Hana tajak duek bak binéh ureuëng kaya tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Hana tajak duek bak sabe-sabe tanyoe tajak angguk-angguk droe tanyoe keunan. Tapi kita, bang, ék mantong lôn keureuja, lôn keureuja. Ha ék lôn keureuja, lôn meudoa bak Allah Taala. Di sampéng lôn keureuja na lôn meudoa, di sampéng lôn meudoa na lôn keureuja. Nyan ureuëng nyang na nan, yaitu dalam surganya Allah Subhanahu wa Taala. Oke, nyan lagi. Dah, ya. Kembali kita ke persoalan dasar. Dan seorang orang yang miskin, ha ék geuteun lé watée nyan. Ha ék geuteun lé. Kok toh ha ék geuteun? Karena watée nyan meukait ngon kehidupan anak-anaknya. Geuh nyan na aneuk lhée, kemudian inong sidroe, kemudian lé nyan geuh nyan sidroe limong. Kira jih, bang, meunyoe dak gasien that jih, dak hana that péng tanyoe, aneuk lahé laju-laju kira jih. Lhée aneuk nyan. Lhée aneuk. Adi dari beungoh hana breuh, kalau bahasa tanyoe tak ada nasi, sampai sore, anaknya selalu menangis. Mo, mo deuk, kon mo peue laén. Itanyoe mo mupake ngon awak laén. Nyoe deuk. Mak bu, mak bu, mak bu, mak bu, bu, mak bu, mak. Kon mak nyang tukang tanggong até. Watée nyoe keu ibu bapak ikheun lé ayah bak mak, "Dek, ka suleueng ie dong ilée. Dandang na, kadang seupôt enteuk na raseuki lôn kujak mita ilée." Woe seupôt ternyata tidak ada. Malam, bak watée nyan ibu bapak lheueh Isya, lheueh seumayang awak nyoe bandum, kemudian aneuk-aneuk nyoe, pat jiteupeue aneuk-aneuk nyoe hana nyang jiteupeue deuk. Watée nyan geukheun keu bak inong, "Dek, kah peumasak ie, kah peumasak ie, beumasak, kah peuleupi, lheueh nyan kajok ie seuuem leupi nyan bak aneuk tanyoe kadang ék meuteun." Teungoh mangat teumike, nyoe ie mata rô laju, ie mata kon kareuna deuk, kareuna weueh keu aneuk nyang seulalu jieb ie dari beungoh trok malam. Bak malam nyoe keuh teuingat ureuëng tuha, peue nan jih, aneuk muda nyoe bunoe, ureuëng gasien nyoe bunoe, "Ya Allah, nyoe bah keuh kujok jak lakée bak qadhi, yaitu bak seorang raja ketika itu. Rasa lôn hana le nyang dilakée nyan." Kalau istilah tanyoe lagée nyoe, beras 2 bambu, daging setengah kilo, uang 20.000. Meunyoe nyan rasa jih geulakée, na, sebab beliau seorang yang paling kaya adanya. Jadi geukheun ju bak aneuk, kareuna ka na tujuan jak meulakée watée nyan meucupet kareuna aneuk, geukheun ju bak aneuk lé ureuëng kaya nyoe bunoe, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, "Neuk, malam nyoe kajieb ie ju. Insya Allah, singoh beungoh tapajoh daging tanyoe. Insya Allah meutuah." Aneuk kareuna teuingat daging keu singoh beungoh jieb ie, jieb ju ie. Ka beuténg-beuténg ka aneuk, aneuk mina. Beuténg-beuténg ka teu, ingat siat, ma ie sabe tajok, ya Allah, ya Karim. Jadi beungoh singoh, lheueh seumayang suboh duek siat, beurangkatlah dia minta izin, aneuk cit ka jaga, meunyoe deuk bagah jaga dia, bagah jaga nyoe. "Dek, nyoe ka jaga aneuk beugét-gét, nyoe neuk ayah jak-jak ju ilée jak mita raseuki, insya Allah ateuek yah puwoe daging keu awak kah. Gét yah." Dan pergilah dia dengan diantarkan pandangan anak-anaknya. Berangkat. Meunan trok bak rumoh qadhi, pagarnya itu dibeton. Beton, istilah tanyoe pakai pageue, ketok pintu. "Assalamualaikum." Seuôt lé satpam, padahai satpam di sampéng nyan. Salam keu satpam. Tapi satpam nyoe hana sombong. Tak sombong. Dari pane, Pak? Ilôn dari gampông, reuncana keuneuk meurumpok ngon kazi. Peue na hai, eunteuk jeuet lôn peutrok? Peugah mantong bak kazi siat, lôn lakée dua aré breuh, kemudian setengah kilo daging, kemudian uang 20.000. Lôn lakée tulông. Lôn lakée tulông bak geuhnyan. Dua bambu beras, setengah kilo daging, kemudian lheueh nyan 20.000 uang. 20 ribée péng. Gét, Pak. Peureulée that jinoe, Pak. Aneuëk lôn, aneuëk muda di rumoh ideh ka dua uroe hana pajoh bu dari baroe trok jinoe. Ie sabe lôn yue jok bak inong lôn, makai lôn jak lakée keunoe, padahai hana lôn teujeuet jak. Akhirnya ibu bapak di satpam nyoe kira jih ureuëng bagah weueh, lileh ie mata ie. Lagée nyan dok, Pak, lôn hana, meunyoe na lôn jok ju, Pak, meunyoe nyan dok, Pak, lôn hana cit gohlom gajian cit, Pak. Na gaji, Pak, ka abéh ikoh keu kredit. Memang keu jibiuk cit, Pak, lakée meu'ah, Pak, nak mita bantu Bapak. Hana peue aneuk muda, kon bak gata lôn lakée, bak tuan kazi. Karena mereka memang, karena beliau memang orang kaya. Datanglah satpam nyoe bak kazi. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." Ya kan? "Geuhnyoe, Pak, di luwa na jamé, Pak, keuneuk meurumpok ngon Bapak." "Soe?" "Ada seorang orang yang miskin, Pak, tadeungoe cerita jih weueh tanyoe, Pak. Ilôn dapat hana bak lôn, lakée lôn peugah Bapak, meunyoe na bak lôn cit lôn jok ju bunoe, Pak. Tapi jih keuneuk meurumpok ngon Bapak, ipeugah, Pak, kon ilakée breuh dua aré, kemudian daging siteungoh kilo, kemudian lheueh nyan, peugah geuhnyan péng 20 ribée. Peureulée jinoe, Pak, ka dua uroe aneuëk jih deuk ipeugah di rumoh, Pak." "Nyan tong?" "Nyan tong, Pak." "Jinoe ipeugah?" "Jinoe, Pak." "Peugah siat bak ureuëng nyan, seupôt eunteuk jak keunoe. Insya Allah seupôt eunteuk kujok." "Seupôt paki, Pak, jih bak deuk, Pak." "Ka peugah bak jih seupôt." "Kon seupôt doh, Pak, pruet hana turi keu seupôt, Pak." Kheun lé ureuëng kaya, "Kah keureuja inoe peue han?" "Kah keureuja inoe peue han?" "Keureuja, Pak." "Ka peugah siat." Bimbang-bimbang cit cara peugah watée nyan, aneuk muda nyoe bunoe bak ureuëng tuha nyoe. "Pak, ipeugah lé kazi, Pak, seupôt eunteuk, Pak, balek, Pak." "Seupôt eunteuk, aneuk muda?" Hana peugah sapeue lé ureuëng gasien nyoe bunoe, meutukui ju, teuingat aneuëk. "Pak, preh inoe jeuet, Pak. Pak, tamong dalam kama lôn inoe pih jeuet, Pak, tajeuet kupi sama-sama inoe, Pak, na kué nyoe, Pak, Pak." Watée geupeudeuh kué, kué nyang geukalon, pruet dalam keuadaan deuk, tapi muka aneuëk-aneuëk nyang deuh di rumoh. Lagée nyoe keu kamoe ureuëng tuha nyoe, kaka. Bék awak nyoe pike kamoe di luwa nyoe mangat-mangat kamoe pajoh, han, teukeudi mangat nyang kamoe pajoh teuingat kamoe keu awak nyoe, cuman teuingat dong. Nyang pokok jih ka na teuingat dong ka jeuet ilée. Teuingat kamoe keu awak nyoe. Teuingat. Kheun lé aneuëk, lé ureuëng gasien nyoe bunoe, "Hana payah lé, Dek, sabab lôn na aneuëk di rumoh. Kalau deuk bah keu sabe-sabe deuk kamoe." Geujak. Geuwoe u rumoh han geuteujeuet, pakon? Karena nyan watée geupreh lé aneuëk-aneuëk woe. Meunyoe geuwoe kosong hana sapeue, bagaimana perasaan seorang anak yang menanti kepulangan ayahnya? Geuputa-puta keu lam gampông nyan, geuputa-puta. Lheueh asar balek lom bak kazi nyoe bunoe. Trok keunan bak pintoe jurông, paih kazi keuneuk beurangkat. Paih kazi keuneuk jak. Trok keunan, kheun lé satpam, "Pak, nyoe keuh nyoe nyang trok bunoe, Pak. Preh seupôt nyoe keuh nyoe, Pak. Pak, jok jinoe ju, Pak." "Oh, geuhnyoe jeuet. Nyoe meukarat-karat dak, oh. Nyoe na rapat, yo. Singoh beungoh ka balek jeuet." Kong jahanam dah. Tapi yakin lôn, kalau watée nyan nyang meurumpok nyan ngon Bapak Ketua BKM, hai peuleueh ureuëng nyoe. Yakin lôn. Tapi kebetulan jih. Tanpa sadar, kazi itu sedang diuji oleh Allah. Geukheun lé ureuëng gasien, "Pak, seupôt eunteuk, Pak." "Oh, singoh beungoh, Pak." "Singoh beungoh ka balek, leubeh kujok singoh beungoh." "Nyoe meukarat dak, oh, na kuteumé ureuëng nyan, bak dua aré peue, kong peulai dong meukarat dak, oh. Cit memang meukarat." Oh. Ureuëng gasien nyan meutukui watée nyan putôh harapan ketika itu, nyang teuingat aneuëk-aneuëk di rumoh. Meutukui hana peugah sapeue, kazi beurangkat. Satpam cuman bisa menengok dan melihat kesedihan daripada orang miskin ini. Geukheun bak satpam, "Neuk, lôn jak woe ilée, Bu." Gét, Pak. Tapi hana geuwoe. Geukeulileng kota, watée nyang keulileng kota hana geuwoe. Pakon? Karena aneuëk preh di rumoh. Hana sapeue na. Teungoh geukeulileng-keulileng kota, meurumpok keu bak watée nyan saboh rumoh dalam satu gang, yaitu rumah milik seorang Nasrani. Kon agama Islam. Lewat inan bak pintoe, ikalon Nasrani teungoh gét teuduek ateueh kurusi goyang-goyang keu kurusi. Na pana maih tiba ipin. Nyoe umpama, nyoe bahasa tanyoe. Cepat, nyoe umpama pana maih tiba ipin. Mak, oh pana maih tu, pak kuteupeue nak lôn inan watée nyan. Bék lé dak peutanyong dak teungoh malam, oh deungoe dong piang lôn kheun. Goyang-goyang kurusi, goyang-goyang kurusi. Idong bak pintoe pageue. "Selamat sore, Pak." Hana ijok saleuem, apa dah jok saleuem Nasrani. Ureuëng kon non muslim. Nyoe meunyoe kulakée bak nyoe, ijok kadang. Duek bak awak Islam talakée hana ijok, meunyoe nyoe peue lom rasai. Jih nyang kaya, meunyoe nyang reuteue peue takarat. Jih nyang kaya hana ijok, meunyoe nyang model-model lagée nyoe, ijok kadang. Adak hana peunoh deuek kadang na meubiôk taujoe ju ilée. Akhirnya ibu bapak dia beranikan diri. "Selamat sore, Pak." "Sore," kheun Nasrani. "Piôh, Pak?" "Gét." Pintoe jurông tutup. "Bèk ilée lôn buka." "Piôh, Pak, piôh, Pak, piôh, Pak. Lôn kurusi, Pak, duek. Hana peue lôn i barôh dong, duek bak teras." "Bèk, Pak, duek i barôh lôn di ateueh. Tuha Bapak ngon lôn." "Hana peue lôn jeuet inoe mantong." "Dari pane, Pak?" "Rumoh kazi." "Rayeuk jok." Ata idéh meunyoe ka raja ka jok. Apalagi tanyoe cit ngon-ngon tanyoe. Ha kan? "Dari pane?" "Kantô bupati." "Le teumé." Kon nyan ujong ih. Padahai tanyoe ka meulalat bak tapreh bupati teubiet. Jih mangat tanyoe. Rayeuk beureutôh sagoe nyan. Kau hak takheun beureutôh tangkurak kah? Ka hék tangkurak. Ha kan? Ayo dah jawab. Aneh. Geuh nyoe syedara, saudara lôn. Lôn jak bak kazi tujuan lôn, lôn jak lakée dua barée breueh. Keumudian lôn tujuan lôn jak meurumpok ngon kazi jak lakée sumbangan biôk untuk aneuëk lôn. Aneuëk lôn ka deuk di rumoh siuroe simalam ka hana pajoh bu. Lheueh janji leuhô, keumudian asar, lheueh asar janji singoh beungoh. Lôn takot singoh beungoh kadang hana cit. Sabab makin uroe makin le keuwajiban meutamah, makin le, makin le urusan meutamah. Jadi lôn lakée bak gata jinoe, wahai syedara, bak Nasrani nyan, lôn lakée bak gata jinoe, wahai saudara lôn, walaupun kon seuagama, deungon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Ngon beureukat uroe nyoe tabantu lôn. Kheun lé Nasrani nyan, uroe peue uroe nyoe? Uroe nyoe kamoe dalam Islam dipeunan deungon Asyura 10 Muharram. Ma meunyoe bak kahom, meunyoe bak kamoe uroe Asyura, hari di mana Allah lipat gandakan amal ibadah, hari di mana Allah lipat gandakan pahala seseorang yang berbuat baik. Peue Pak peureulée? Nyang lôn peureulée dua rée breueh, dua bambuk beras, teungoh kilo daging, keumudian lheueh nyan péng 20 ribée. Jadi, padit droe keuluwarga, Pak? Peuet inong ngon inong lôn, ngon lôn limong. Dari beungoh baroe gohlom pajoh bu trok, uroe nyoe seupôt nyoe, nyoe aneuëk lôn teungoh ipreh lôn puwoe daging. Ka jeuet, Pak, preh nyoe siat lé, Bu. Pak, preh nyoe siat. Beurangkat Nasrani nyoe u dalam, dipeuteubiet kalau istilah tanyoe limong boh sak rayeuk breueh. Limong boh sak. Nyoe kon sak 15 kilo. Gulubum, isumpoe minan saboh-saboh sak, gulubum, ureuëng gasien ikan, ai le dah. Mandum keu lôn kadang, oh. Nyoe meunyoe mandum ngon peue kupuwoe hai ku, kamu taroe lôn, oh. Bum, bum, bum inan. Akhé jih ibu bapak itamong lam kamba, dalam rumah, dikeluarkan 20 kilo daging. Kemudian peuduek inan. Kemudian duek bak binéh ureuëng gasien nyang geucok péng bilang sawan lé peuemong nam jumpan ureuëng plôk. Yuyum seureutôh, ha. Sawan lé peuemong ureuëng gasien kalon keu peuhawa lôn peukeuneuk jok. Sawan lé peuemong nam jumpan ureuëng plôk. 3 juta. Lam bahasa tanyoe. Pak, deungon beureukat uroe nyoe, Pak, nyang Pak peugah uroe nyoe uroe mulia. Nyoe bandum, Pak, nyoe péng lôn jok keu Bapak, nyoe breueh lôn seudeukah keu Bapak, nyoe daging lôn hadiah keu Bapak, dan tiep uroe nyang lagée nyoe, Pak. Maksud jih tiep uroe Asyura. Pak jak keunoe lagée nyoe kujok seulama ulôn mantong udeb. Pak jak keunoe seulama lôn mantong udeb, tiep watée nyan singoh akan saya berikan ini kepada Bapak. Alhamdulillah, makasih, Pak. Gét, Pak. Jeuet Pak puwoe ju kadang aneuk Apak preh dek. Meunyoe ngon peue tapuwoe, oh, hai takarat, oh, keu lôn. Pak mita becak. Ya, sewa becak. Tulak ngon becak. Watée nyan ibu bapak sampai ke rumah bahagia orang ini, dan kemudian pajoh masak laju kheun bak inong tanyoe, kira nyoe ka le péng ka rayeuk su tanyoe. Kheun bak inong kan, nojak, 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 nojak. Nyoe ka tagun ju, kemudian daging ka tagun beuleubeh ju, ka croh biôk, kemudian ka reundang biôk. Ah, nyoe awak becak, inong pajoh bu malam nyoe. Wah, rayeuk, tanyoe nyoe ka le péng rayeuk su tanyoe. Maka ibu-ibu daripada le péng lakoe nyoe gét bék. Ancô nyoe ka le. Ujoe peurati lakoe awak nyoe nyang le péng, oh susah awak nyoe rumoh. Ngon-ngon awak nyoe nyang le-le péng lakoe kon diteubiet beungoh malam gohlom iwoe, nyan hana mangat teungeut inong nyan. Pat meuleukek kadang, pat meuleukek. Tapi meunyoe lakoe tanyoe gasien hana péng mangat, iwoe, iwoe han bak bek, keudeh. Mangat tanyoe. Dah ya? Itu realita kehidupan tanyoe cit ka meunan kiban tapeugot. Jadi ka malam nyan karena lheueh pajoh bu, karena kenyang, ka troe ureueng gasien aneuk-aneuk mangat teungeut, nyan lheueh seumayang Isya tertidur awak po becak pih woe, malam-malam nyan awak po becak. Kemudian lheueh nyan raja karena capek dengan rapatnya, kadi karena capek dengan rapatnya, bak watée nyan ibu bapak lôn tuan ban bandum karena terlalu lelah, kadi nyan tertidur. Teungeut, teuhadé di teumpat éh, bantai guléh hai teumeu pangké. Kong ka teungeut? Lagée nyan teungeut, Allah nampakkan ketika itu pada seorang kadi tujuan Allah memerintahkan si miskin ini datang kepadanya. Watée nyan geupeudeuh lé Allah. Seolah-olah watée nyan dalam lumpo nyan na ureueng meuhôi bak kadi nyan. "Wahai hamba Allah, cuba kakalon watée siat, dongakkan kepalamu." Watée geukalon watée, geukalon dua boh istana yang terbuat daripada zabarjud permata hijau dan merah delima, yaitu batée merah delima. Dua boh, raya, lôn deuh ma nyoe meusigit, oh, dua boh. Dua boh. Sampai bak watée nyan kadi nyoe bertanya, "Milik siapa istana secantik ini?" Suara yang tadinya berbicara yang tak tahu bentuk rupanya, bak watée nyan, ibu bapak, dipeugah, dijawab pertanyaan kadi. Seubeutôi jih kadi nyoe ata kah. Karena gata han tatulông ureueng gasien nyang trok bak gata bunoe beungoh, maka bangunan kedua ini, kedua bangunan ini sudah menjadi pemilik seorang Nasrani yang ada di Gang Pulan. Teubeudôh raja, teukeupak, penyesalan yang luar biasa timbul pada seorang raja. Hai tem teungeut lé raja, lheueh seumayang suboh peugoe pasukan, peugoe anggota. Hantom nangka nyoe anggota ipeugoe sigohlom suboh, anggota pih teugeujok cit. Nyoe pakon kadi peukailap kadang. Beudôh, beudôh, beudôh. Awak kah hana seumayang suboh. Beudôh, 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 beudôh. Wah, beudôh. Lheueh beudôh ibu bapak lheueh seumayang suboh. Pakon tuan kadi? Meukeumah. Lheueh nyan, mé alat bandum. Nyang pakai peudeueng, pakai peudeueng, nyang pakai tombak, pakai tombak. Muprang kadi, kon muprang. Peungon lom siat. Hai suboh nong kadi, lebih cepat lebih baik. Ho tajak kadi, na ho tajak. Akhirnya berangkat satu pasukan lagée jak muprang. Keunan u rumoh ureueng Nasrani nyan bunoe. Mampoh nam tageutok pintoe, ma awak nyan na seumayang suboh. Meutanyoe nyang Islam kadang na nyang hana. Peulom awak nyan. Tok pintoe. Hana jok saleuem, Nasrani. Nasrani pane na banyak tu teuma peukaru gob teungeut malam-malam. Buka pintoe. So, kadang kau man Nasrani beudôh nam utak macam tu gajah gudai peukaru tanyoe gulubum dibuka pintoe. Keuneuk dot lé Nasrani nyan ikalon raja, kadi. Meuteun apa kadi, kadi. Oh, oh. Lagée tanyoe watée darurat militer roh nyan kak, bang. Na teuingat nyan? Engkau tanyoe kau meujakong dong taéh siliwu puntong di dalam ah. Bajée hana puet cit ka raya kon. Puet cit ka raya. Oh. Hana so geutok pintoe teungoh-teungoh malam nyoe, teungoh tagulong ju ija kon teungoh geutok. Nyoe ka takeuneuk dot, nyoe so keuneuk geutok. Lagée nyan tabuka teuntra. M16 bak jaroe. Makon gagap dah nyoe watée nyan. Bapak, pak, ada keu kon lagée nyan ujong ni. Yo tanyoe, reman tanyoe yoh goh meurumpok. Oh ka meurumpok, hana lé. Meureman tanyoe bang kon. Rata-rata tanyoe. Yoh gohlom meurumpok. Oh, lagée nyoe kutak, lagée nyoe kucang, lagée nyoe kutek-tek, lagée nyoe kucukée. Muka meurumpok, teuadé. Cayé. Bapak, bapak. Kamu orang gap? Sumpah, Pak, bukan. Kon nyan jih. Yo, kadang-kadang ingat inan lé jakong aju. Meurujoh-rujoh cuma saboh halaman cakap datang. Ha, kan? Lagée nyoe cit nyoe, Nasrani bunoe. Raja, raja. Pakon raja, peue na salah lôn raja, beungoh-beungoh nyoe ketok pintoe lôn seungkap ngon pasukan lagée nyoe raja. Baroe na ureueng jak keunoe jak lakée seudeukah bak kah, oh. Oh, oh, raja, meunyoe salah lôn lakée meu'ah raja. Kah jok seudeukah bak kah? Oh, raja, ilakée keu meulaén dah, neuk jih ka sigoe uroe na pajoh bu ka, weueh lôn. Meunyoe seudeukah, padit ka jok? Ilakée bak lôn 2 ribèe, kemudian lôn jok 5 boh sak, ilakée bak lôn 20 ribèe, kujok 3 juta, kemudian ilakée siteungoh kilo, kujok 20 kilo daging. Nyang keunyan dek weueh lôn, nyang na kupeugah kan uroe-uroe Asyura singoh ukeue singoh, yue balek lom keunoe. Nyang kajok baroe pupur jih padit péng. Adak na kadang, raja meulimong juta kadang. 5 juta nyan beungoh nyoe kugantoe 100 kali lipat. Lôn buka 500 juta kacok beungoh nyoe. Nyang 5 juta baroe kajok keu lôn jeuet. Makin bingong Nasrani nyan. Nyoe peue teuma beungoh-beungoh ho. Paih raja kadang beuhana. Igob beungoh mita keureuja nyoe jak bloe keureuja. Kan maksud raja peue lé sadar raja-raja. Baroe 5 juta, baroe nyoe keumeujok 500 juta bak lôn. Kon lagèe nyan. Nyoe nyang 500, nyang 5 juta kajok baroe lôn gantoe beungoh nyoe 500 juta, nyang 5 juta kajok baroe kajok keu lôn jeuet. Kan paki kujok ka kujok keu jih. Kon nyang keu ka kajok keu jih, nyang kajok keu jih han kajok keu lôn jeuet. Ilôn hana paih peurasaan, oh peue raja kadang ka ilap. Maksud raja nyoe peue? Geunyoe. I raja inoe teuma keu ak ibi jak cerita mah. Beuklam lôn meulumpo bak lôn. Lôn kalon dua boh bangunan. Dari Zabarjud saboh, kemudian Permata Merah satu. Ipeugah lam lumpo, Permata, peue nai? Ipeugah lam lumpo, bangunan na, istananya ata lôn. Karena lôn hana lôn jok seudeukah bak ureueng nyang tajok seudeukah baroe, maka i gadôh hak lôn inan. Sabab gata tukang jok, maka jih bangunan nyan jinoe nyang lam lumpo ka jeuet keu ata kah. Jadi bangunan lam lumpo kulakée balek bak lôn, kubayeue 500 juta. Jeuet. Makin bingong jih. Raja, biasa raja ureueng tamat kuliah. Biasa kadhi nyoe ureueng berpendidikan. Hana keutrok-trok lam lumpo lagèe nyan that han. Kon lôn pokok i katem dong. Sebab geupeugah lam lumpo lôn watèe nyan, dua boh bangunan itu sudah hak milik kamu dan bangunan itu ingin aku beli daripadamu, ingin kulipat gandakan daripada apa yang kau berikan kepada orang miskin kemarin. Sadar ureueng Nasrani nyoe sadar, "Pak, raja lakèe meu'ah raja, Bu. Nyoe boh beutôi, boh hana beutôi lagèe nyoe keumaklumi, muphom. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya. Amal yang telah diterima oleh Sang Maha Pencipta itu mahal harganya." Jadi maksud kah? Kalau memang amai lôn baroe nyang lôn bantu ka geuteurimong lé Sang Maha Pencipta Tuhan, maka amal itu tak akan pernah kujual, walaupun engkau berikan dunia dan isinya kepadaku, maka nyan tetap han lôn peubloe. Kheun lé raja nyoe dak ka peuteun, dak hana guna, kah kape nyang kurak kah. Kah kape, dak ka peuteun, dak hana guna. Nyang singoh coh cit kah ideh. Kah kalon deuh kah cok hanjeuet. Nyan lagèe nyan, lagèe nyan hak seorang yang mukmin. Coh singoh, leubeh keu kacok i donya nyoe dibandingkan ideh singoh coh. Karena saya Nasrani, apa kheun lagèe nyan? Ma peue cit? Pak Kadhi, beserta dengan pasukan semuanya kalian menjadi saksi. Uroe nyoe, beungoh nyoe, walau muka gohlom kurah, akan kulepaskan ikat pinggangku. Aku bersaksi, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tamong Islam Nasrani nyoe ngon seubab. Inan keu teumanung Kadhi. Teumanung Kadhi. Alah, ikah oh bagah ka tamong. Padahai saboh kong kajok keu lôn. Hana bandua. Meuka lagèe nyoe, peue lom, peue takarat lom cit kah inan cit. Di paki nyang. Peue paki nyang keu lagèe nyoe aju? Pasukan, kamoe Kadhi jak woe, hana lé dah. Hana harapan lé, kembali pulang, kembali pulang. Makanya nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, walaupun sedikit amal yang kita lakukan, sedikit sedekah yang kita berikan, apabila itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka yang sedikit itu akan mahal harganya. Ingat bang, kalau tanyoe maksiat kak, sudah barang tentu pasti malaikat menulis kemaksiatan kita. Tapi tanyoe beramal, belum tentu malaikat pencatat amal akan memasukkan amal kita dalam buku catatan amal kita. Ingat bang ya. Bèk tapike tanyoe tacok ata gob 1000 bang, tameuseudeukah 1 juta mampu tatôb nyang 1000 nyang gohlom teuntèe bang. Bèk tapike watèe kheun keu gob bang. Keu takheun keu gob. Sikrek tabuka aib gob. Satu aib orang yang kita buka, zikir kita 1 bulan, belum tentu zikir itu mampu menutup ini nantinya ketika sampai kita di hadapan Allah. Pakon? Karena amal ibadah belum tentu dimasukkan ke catatan amal baik oleh malaikat pencatat amal baik, sementara dosa sudah barang tentu walau secuil yang kita lakukan, pasti, kalau bahasa tanyoe lagèe nyoe. Tapeubuet amal, nyoe kon bahasa gasa, boh bahasa gasa, bèk nyoe peuviral cit. Bahasa gasa lagèe nyoe. Kalau amal nyan amal gét nyang tapeubuet, gohlom teuntée geuteurimong lé Allah Taala. Kalau amal nyan amal brok, ka pasti geutuléh lé malaikat. Maka jangan bangga kita dengan amal kita yang banyak. Boleh saja kadang-kadang ureuëng ban di meurunoe seumayang, seumayang jih nyang geuteurimong lé Allah Taala. Boleh saja orang yang baru belajar zikir, kadang memang zikirnya yang diterima oleh Allah. Nyoe keupeue taingat-ingat keunoe sigoe-goe adék-adék lôn tuan ban bandum? Untuk apa? Agar supaya kita bisa menekan sifat batin kita merasa lebih baik daripada orang lain. Agar tanyoe bisa merasa lebih. Ya, nyoe jih. Sebab nyoe minta maaf abang, adék lôn tuan ban bandum, minta maaf gurée. Hijab yang terbesar di antara seorang hamba dengan Sang Penciptanya adalah ilmu pengetahuan. Hijab yang paling rayeuk seorang abdon dengan Rabbunnya ilmu. Pakon? Karena kebanyakan orang yang mempunyai ilmu itu mempunyai sifat merasa lebih dalam batinnya. Jadi makanya jangan sampai kita adék-adék terjebak di sini. Bék sampai tanyoe umpama jih kon na ureuëng laén kadang baca khutubah salah biôk, tanyoe ka mulai lam até tanyoe. Pak ju, pak ju, pak ju. Ingat gohlom gét itu kai baca khutubah. Bék. Karena gohlom teuntée ilmu tanyoe yang banyak akan membawa berkah dalam kehidupan kita, bang. Tapi kadang cit ureuëng nyang ban meurunoe, ucapannya didengarkan oleh masyarakat banyak. Makanya adék-adék tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, pada dasarnya itanyoe jangan merasa lebih daripada yang lain. Amal yang kita lakukan, kita memohon kepada Allah. Adak le tapeubuet amal, tameulakée amal nyoe beugeuteurimong di hadapan Allah. Tanyoe bék merasa leubeh di ketika ada orang lain yang baru beramal sedikit. Ingat ya, nyoe tateugon-teugon até tanyoe biôk-biôk. Nyoe malam nyoe bang kon lôn peurunoe awak nyoe ibu bapak, bukon. Tapi lôn peurunoe diri lôn sendiri. Agar supaya keupeue? Agar supaya dalam keadaan lôn peurunoe lôn tigo, lôn meusigoe tanyoe jeuem tateumé. Nyoe kon masalah peurunoe ngon kon peurunoe. Tak layak lôn tuan mengajarkan ibu bapak malam nyoe. Hana cocok posisi lôn mengajarkan gurée-gurée lôn tuan bapak-bapak malam nyoe. Tapi peucit saling mengingatkan. Guru mengingatkan muridnya dan murid juga mengingatkan guru-guru dan ureuëng-ureuëng chik tanyoe ban bandum. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Di 10 Muharram, uroe Asyura, itu terkenal dengan tanyoe peugöt kanji Asyura. Ibu-ibu na peugöt kanji Asyura mantong? Na. Kanji Asyura nyang biasa le kuah miet kacang. Bubur, oh. Nyoe Asyura nyoe singoh beumangat awak nyoe bu. Iji bék taseutok cit lagi-lagi nyoe iji kon. Ai nyoe jameun Nabi Nuh uroe nyan kon biôk makanan ni kemudian dibui, bék taseutok nyan cit. Beumangat keu biôk. Peugét beumangat, beuleumak, beuék gok pajoh. Lagée nyan, beumangat, jok-jok peugét beumangat. Pokok jih kiban beumangat, pokok beumangat. Jameun Nabi Nuh dilée pakon geupeugöt asai kana tong ibu bapak, karena makanan stok makanan sedikit, sementara orang yang menanti makan banyak, ramé. 80 droe inong agam, tambah keluarga Nabi Nuh, kemudian lé nyan tambah binatang, cicém, lampu ka rab maté nyoe peue? Pakon nyoe? Ai, cit lagée nyan. Ayo, tambah binatang, tambah binatang yang melata, para burung-burung, biôk, tapi geupeugöt le. Pakon geupeugöt le? Sebab untuk beusép, meunyoe makanan miet, tanyoe untuk tapeusép, kiban cara? Na dua boh cara. Pertama, boh kuah beuleu. Tanyoe jak u gunong, atau tanyoe tajak ho laén na 10 droe. Nyang na eungkôt dua neuk, meunyoe takoh 10, hana mungkin. Ayo. Kemudian kiban cit, cok eungkôt blender. Ha, boh kuah, beuleu kuah, cok kuah meuteumé eungkôt. Ha, geuh nyan, ngon eungkôt meuteumé. Cit geuh nyan cara. Atau yang kedua supaya sép kiban, dua neuk eungkôt boh kuah pas-pasan, boh campli meusikai. Nyan insya Allah sép. Gohlom tapajoh ka tijoh i babah tanyoe inan. Ha kan? Bagaih sép. Iji na cara na dua tanyoe peusép-peusép makanan nyan. Nyoe nyang geupakèk lé ureueng tuha-tuha tanyoe dilèe. Meunyoe oh beukeueung, beukeueung ju. Meunyoe teukeudi hana, peuleu kuah. Lagèe nyoe keuh nyang diajarkan, nyang geupeugöt oleh Nabi Nuh alaihissalam. Itu pun diajarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada Nuh. Kon meungadu Nabi Nuh bak Allah Taala. Sebab banjir bandang Nabi Nuh nyoe ibu bapak kon siat. Bukan sebentar. Saboh riwayat peugah kalau geukheun lam kitab Bada'i Zuhur karangan daripada Imam Jalaluddin As-Suyuti nyan 6 bulan. Na nyang peugah 5 buleuen. Rajab pun. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Enam, apa Zulhijjah? Padum buleuen agoe? Nam buleuen, nam buleuen. Inan phon. Man nam buleuen stok makanan. Sebab kapai Nabi Nuh nyoe, ibu bapak, tuan ban bandum ya. Kon lagèe feri tanyoe jinoe, kon lagèe kapal cepat. Nyan di ulèe lé na kapal cepat, na kapal feri, kon lagèe nyan. Kapai Nabi Nuh nyoe bang hana tingkap. Meunyoe kupeugah lam riwayat meubintéh mandum. Jangan peulaén angén payah itamong. Maka jih watèe banjir nyan hana itamong ie, disipeuek lé banjir, disipeuek lé banjir. Hana, meutôb mandum. Itu kapal yang diajarkan oleh malaikat Jibril untuk peugöt bak Nabi Nuh. Malaikat Jibril sendiri yang mengajarkan. Nyoe Nuh lagèe nyoe cara peugöt kapai. Sebab Nabi Nuh hana geuteupeue kapai. Hana geupeugah kan? Kalau dalam kitab Bada'i Zuhur nyang geukheun meunoe. Di ketika Allah ingin membanjirkan, ingin peuhabéh mandum masyarakat watèe nyan, hai kan? Keuneuk peuhabéh mandum masyarakat watèe nyan, Nabi Nuh itu berdakwah selama 400 tahun, yang na meuiman bak Nabi Nuh cuma 40 orang laki-laki, 40 orang perempuan. Bak watèe nyan ibu bapak, geukheun lé Allah bak Nabi Nuh, "Nuh, hana lé tersisa aneuk-aneuk yang na dalam tulang rusuk orang tuanya yang mau beriman kepadamu." Padahai Nabi Nuh geupeuteueng-peuteueng. "Nyoe keuneuk jok bala Nuh." "Bèk ilèe ya Allah." Kheun lé malaikat, "Nyoe awaknyan hana taat keupada gata Nuh." Kadang singoh hana awaknyan na aneuk ie. Kadang meunyoe aneuk jih, meunyoe aneuk jih hana, kadang na cucoe ie. Nabi Nuh, Nabi itu semuanya diberikan oleh Allah sifat sabar yang luar biasa. Sifat sabar yang luar biasa. Padahai Nabi Nuh, bang, abang tuan ban bandum, watèe geujak dakwah rumoh keu rumoh nyan, lam rumoh cit ka ipeusiap aneuk batèe lé awaknyan. Cok aneuk batèe geulubum bak Nabi Nuh. Na nyang pingsan Nabi Nuh di pertengahan jalan ketika beliau pulang dari loteng dilemparkan batu. Maka jitanyoe deh, nyoe taseumeubeuet sigoe-goe na ureueng banci keu tanyoe. Taseumeubeuet hana soe patéh sigoe-goe. Hanjeuet keuhai tanyoe nyan. Para nabi dulu, bukan saja tak dia mereka percaya kepada nabi, tapi mereka menganiaya, melemparkan para nabi itu dengan batu-batu. Tanyoe hana seurem. Gadôh silop tanyoe biasa. Sebab ureueng kadang-kadang cit ilum silop teungku. Nyoe malam nyoe silop teungku kucok beureukat biôk ikeu di. Nyang keu silop teungku aju. Tanyoe teungku kiban peue idin. Bèk manti kan dicok silop lôn, kucok ma silop gob. Bèk, peue idin ju. Dah ya? Ha. Nyoe keuneuk kupeubanjir, keuneuk kupeuhabéh Nuh. Oleh karena demikian, kapeugöt peurahô, gata tapeugöt kapai Nuh. Geujaweueb lé Nabi Nuh watèe nyan, "Ya Allah, kapai apeue? Rumoh jak lam ie." Rumoh jak lam ie. Hana trok nalar Nabi Nuh jak rumoh jak lam ie. Biasa rumoh di tanoh, pakriban rumoh jak lam ie. Paki cara lôn peugöt, ya Allah? Mudah. Watèe nyan kan, dikiyue lé malaikat Jibril, "Jibril, berikan bibit kayu dari surga kepada Nuh." Geupeutron keu saboh riwayat nyan keu nyan bak jati. Bak jati nyan. "Nuh, ni. Tanom, Nuh." Geutanom keu lé Nabi Nuh di Kufah ketika itu. Geupreh lé Nabi Nuh 40 thon. Rayeuk bak kayèe rak bée taman, Nuh. Rayeuk, ma, oh, bée taman teungku, pokok bée nyoe, lôn hana ina watèe nyan. Rayeuk. Akhirnya ibu bapak, setelah 40 tahun, Allah pernah singkat dong. Allah perintahkan Nabi Nuh ngon masyarakat ketika itu, jak koh bak kayèe. Meunan trok keunan baru kalon lé Nabi Nuh han trok wa. Nyoe meunyoe bée nyoe peue takot ho ngon angén atau maté tanyoe mandum nyoe ubah nyoe. Rayeuk. Meunyoe iseudah Nabi Nuh bée tanyoe bak kayèe bée meuseugit peue takot. Hana trok mata sinsu. Pai tatamong mata tanyoe lagèe nyan. Ya Allah, meunyoe nyoe kayèe han ék kamoe bot ya Allah. Ék kamoe koh han ék kamoe puwoe. Sebab puwoe jiôh. Oh, lagèe nyoe Nuh. Beritahukan kepada Aus bahwa lakèe tulông bak Aus yue cok kayèe siat. Aus nyoe ibu bapak, nyoe keuturonan Nabi Adam si buruk rupa. Jih rayeuk, Aus nyoe aneuk daripada Ad. Ad, aneuk Id. Ut, Ad, Id. Nah, jih, keturunan Adam. Jih rayeuk. Besar. Jadi, meunyoe icok eungkôt lam laôt, ha, kon? Meunyoe itot, maté Ut nyoe nyang keu di tangan Nabi Musa alaihissalam, usianya 4500 tahun. Meunyoe icok eungkôt lam laôt, bak mata uroe itot. Meunyoe iduek bak gunong kon, bak teungoh gunong ai meusadeue ju lagèe nyoe, Gunong Geurutèh hana padé rayeuk ah. Meunyoe ka sakét até bak ureueng gampông, itong iek banjir. Nyang iek jih, alang. Sampai ureueng gampông meujanji bak jih, "Ut, bèk katong iek lé. Kamoe cok bajèe keu kah siôn, ka jok watèe kamoe sithon. Untuk cok bajèe jih sithon." Bée toh keu Ut. Lheueh isok bajèe nyan keuh hana ibalek-balek lé keunan. Seb nyan siôn, abéh kota Banda Aceh ho tapeusapat ija, baru seb keu jih siôn bajèe. Nah, Jak Nabi Nuh. Nyoe keuh nyoe leubeh Nabi Nuh. Nabi Nuh salah saboh geujok mukjizat lé Allah Taala, meunyoe ka geumusu lagée nyoe Nabi Nuh, dari ufuk timur ke ufuk barat akan terdengar suara Nabi Nuh. Nyan saboh mukjizat Nabi Nuh. Watée geuhôi, meunyoe bebe tanyoe hana deungoe su tanyoe lé uet. Kan? Aush. Kheun lé Nabi Nuh. Teukeupak, oi, pane masu raya that hantom kudeungoe nangka nyoe. Ureuëng hôi lôn cit hantom. Bak Nabi Nuh na geujok mukjizat keulebihan khilaful adat lé Allah Taala, jeuet geupeue? Rayeuk su. Geupeurayeuk su, padahai tu Nabi Nuh biasa mantong. Nyoe mukjizat. Kalau Nabi Musa na tungkat ngon plah laôt. Nabi Sulaiman salah saboh mukjizat jih jeuet peumeu'en angén. Nyoe mukjizat nyang lagée nyoe, nyoe Bapak Ibu tuan ban bandum diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang telah bersih batinnya daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angku, sombong, teukabur, bagah beungéh, kriet, juwiet, panah, nyoe hana lé bak jih. Ha, nyoe hana. Lagée geujok bak sidroe ulama. Seorang ulama diberikan oleh Allah kelebihan dipeunan dengan karamah. Karamah. Kan keramat-keramat, kon na peugah, ha, keramat nyan, abu nyang keramat. Meunyoe geupéh lagée nyoe sigoe teuk itu ujeuen, kemudian teuingat awak nyoe Abuya Ibrahim Wela. Ingat? Kalau kamu di pantai barat selatan sana itu, ibu bapak sudah mengenal betul. Bahkan sopir-sopir moto nyang lem Banda Aceh keunoe, nyang lem meulaboh dari Labuhan Haji tahu betul. Kadang meurumpok sopir moto di Labuhan Haji keuneuk jak keunoe u Banda. Abu keuneuk jak keunoe u Banda cit Abuya. Keuneuk jak u Banda cit keunoe. Abuya Ibrahim Wela almarhum. Mudah-mudahan beliau sekarang berada di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Abu, Abu ék keunoe Abu, bah kamoe mé Abu keudeh u Banda. Awak nyoe kon geumita péng, tapi peucit untuk keberkahan dari seorang wali Allah geupeuduek ateueh moto. Tapi peujawaban dari beliau kadang, "Neuk, jak ju ilée." Abu jeuet ilikot. Meunan trok keunoe u Banda, gobnyan ka na inoe, lé pajan geujak hom. Awak nyan trok hana payah hék-hék meulét-lét ngon moto, awai Abu trok keunoe. Kiban? Nyoe karamah Allah berikan. Nyoe hana geujok bak barang gaho ureuëng. Meunyoe model gadoh-gadoh lagée nyoe geujok bak tanyoe lé Allah Taala, ancu honda gob. Tacok honda inoe tapeuteubiet Labu Haji, tacok i Labu Haji, tapeuteubiet Lhokseumawe, nyang keunyan buet tanyoe, peulisi mumang i mita. Nyoe hana geujok barang gaho. Tacok inong gob tapeugadoh keudeh. Engkau hana buet laén, ada cit nyan ju buet tanyoe. Nyoe carông lôn gadoh inong tanyoe kupeuplueng ngon tanyoe. Jahanam buet tanyoe. Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en angén. Ho peurintah Nabi Sulaiman, angén ikut, angén. Na lôn tuan ya Rasulullah. Bawa ke sana. Oke ya Rasul. Berangkat angén. Aneuk muda nyang yo keu maté, apa na? Ulang-ulang saya sampaikan. Aneuk muda nyan, na sidroe aneuk muda nyan, jatah meuninggai, kalau bahasa tanyoe lagée nyoe. Nyoe kalau inoe sudah peugah, i Banda Aceh. Jatah aneuk muda nyan meuninggai di Labu Haji. Mako 8 jeuem teuk meunyoe tajak ngon honda, ngon moto. Ya kan? Di malaikat ka toe keuneuk ajai aneuk muda nyan meutrok u Labu Haji, ban kalon bak teumpat meuninggai hana. Na jadeh kadang. Peucancel kadang, oh. Nyoe hana. Geutanyong lé malaikat Izrail bak Allah Taala, "Ya Allah, nyoe nyang keuneuk maté nyoe hana, ya Allah. Apa hana jadeh, ya Allah?" Oh, kheun Allah Taala, jinoe jih ideh di Banda Aceh. Di samping Nabi Sulaiman. Cuba kajak keudeh, cuba tajak keudeh. Geujak aju. Trok keunan aneuk muda cit bak binéh Nabi Sulaiman. Teungoh teuduek binéh Nabi Sulaiman, seuleuet aneuk muda nyan. Aju trok ju malaikat maut dari jiôh kalon ka teuh aneuk muda nyan. Ma malaikat maut tukang kalon, "Ya Allah, ya Karim." Kalon aneuk muda nyan, "Ya Rasul." "Nyan soe, ya Rasul, nyang kalon-kalon ateueh lôn sabe-sabe, Rasul, rasa-rasa putôh, bulée-bulée lôn, tulông-tulông lôn putôh, soe, ya Rasul?" Nabi Sulaiman pih timang cara jaweueb. Nyang keu nyan malaikat maut. Peubuet ikeunoe ya Rasul. Bak kuteupeue lom na jak cabot nyawöng kah, bak kuteupeue. Padahai kon peuék seumangat biu. Cabot nyawöng kah kadang. Nyoe nyawöng lôn awai bite lé nyawöng kah. Di malaikat nyoe tukang. Tukang kalon malaikat maut. Tanyoe. Kalon lé teuntara mantong jih kalon. Dibri tong mata tanyoe, geunyoe teuôt tanyoe. Hanjeuet tamumet lé. Inong-inong tanyoe gadoh rasa ideh kalon. Bék ngon teuntara, inong tanyoe di rumoh teungoh hilap ibri mata, seso muka tanyoe. Pucat tanyoe. Tanyoe seubeutôi agama kon hai tameudakwa ngon inong. I kamoe ibu kon takot kamoe keu awak nyoe kon. Hana yo kamoe keu awak nyoe peusigon labin habéh. Tapi kon nyan, kamoe lakoe nyoe mantong meunyoe teukeudi dakwa ngon awak nyoe biasa kamoe baper, bawa perasaan. Itu aja bedanya, ya kan? Kita kan bawa perasaan biasanya. Meunyoe kamoe paké ngon inong, walaupun makanan mangat bak warong tak hana mangat kamoe pajoh. Kamoe ureuëng pidato, kamoe ureuëng dakwah, kalau lé mupake ngon inong, teutap lé peue-peue trok keunoe kamoe keu nyan tanda dong ah. Nyoe lo kanji, meulolo kanji ju. Teuma kon peulaén, ureueng ramé nyang deuh kon nyan, nini pelet nyang deuh. Ceudeh nyang deuh. Hana paih pikeran nyoe. Nyoe cit nyoe. Udah. Nah kan? Lagèe nyan. Baper kami bawa perasaan. Coba tanyong bak lakoe-lakoe nyoe. Kamoe beuo kamoe dakwah ngon awak nyoe, nyan keuh bawa perasaan nak. Jieb kupi hana mangat, tapajoh bu hana mangat. Beda ngon inong. Inong makin teuga mupake ngon lakoe, makin le pajoh bu. Nyan teuma beda i. Maka cuba kalau inong-inong nyang teuga mupake, oh tumbon-tumbon awak ah. Makanya bapak-bapak ya inong pijuk-pijuk beuteuga mupake mangat tumbon, yo sayang nyoe. Makin teuga. Beda perasaan tanyoe. Walaupun seorang istri perempuan itu lemah lembut, tanyoe nyoe perkasa, kuat, tanyoe agam. Tapi kalau di bidang nyoe bang, mau tidak mau, akui ataupun tidak, memang kalah kita dengan seorang perempuan adanya. Kalah tanyoe bang. Baper tanyoe, bawa perasaan. Hana mangat. Kon awak nyoe lôn lagèe nyan cit. Amar nyoe. Amar. Awak nyoe ka meuhop nyan hana lé. Sapeue kon? Tawo, peubuet nyan hana peue meuhop. Buet dah. Peue kon? Dah ya? Dua bak thon. Jadi, dipandang oleh malaikat. Keuneuk cabut nyawöng kah kadang. "Ya Rasul, lôn han maté, ya Rasul." Mam nyoe han maté, mam nyoe ka trok watèe maté, maté. Nyoe hana trok watèe maté, hana maté, nyoe maté, maté, tak maté. "Ya Rasul, jinoe yue intat lôn bak angén u labu haji siat." Siat teuk jeuet, "Jinoe ya Rasul." Jeuet cit, "Angén, na lôn tuan ya Rasulullah. Intat aneuk muda nyoe u labu haji siat. Jinoe ju, bubagaih trok piôh." Wut ié tangan, wut keudeh u labu haji. Malaikat cit ka teuduek ideh. Lagèe nyan itôn dari ateueh angén, "Ai nyoe kau." Inan geucabot lé malaikat keucupuk. Abéh. Inan geucabot. Mana Nabi Sulaiman jeuet peumeu'en-meu'en angén. Nyoe hana geujok badan nyoe lé Allah Taala. Meunyoe geujok badan nyoe carông peumeu'en angén, abéh gob. Nyang hana seunang tanyoe tahu ju angén. Angén dapu rumoh ih. Deh. Bak binéh krueng raya deh peuduek. Inong tanyoe meunyoe carông meu'en angén, hana seulamat tanyoe bang. Yakin keu awak nyoe. Ban agak-agak meulaén ipeukalon biôk lakoe, angén, nyoe ho lôn macik, cik ah, u Thailand mé keu ni. Meutumpôk keu lambok Thailand ni deh. Makai geujok keulebihan oleh Allah bak ureueng gleh-gleh até. Kon bak model-model tanyoe. Ha, model tanyoe. Tanyoe nyoe bang ijok inong-inong carông magun ka jeuet na. Bèk lé tak peue lakèe. Nah, ya. Osh, geukheun lé Nabi Noh. Kai beudôh meuguncang gunong. "I gata hôi lôn Noh?" "Peue?" "Kayèe nyang na di Kufah ideh kamé keunoe siat." Kheun lé Ush watèe nyan, "Soe gata Noh kajak peurintah-peurintah lôn? Sudah sekian ribu tahun saya hidup, belum ada orang yang berani memerintahkan saya. Nyoe bé raya lôn. Peurintah Allah bak lôn. Geuyue gata lé Allah Taala, yue cok kayèe lôn siat." Seungab Ush. Bak nyoe ngon Allah na gata. "Jeuet lôn cok Ush, tapi lôn na syarat jeuet." "Peue syarat ih?" "Nyang peurtama Ush, boh makanan keu lôn beutroe lôn." Ngambi nyan ureueng, ya Allah ya Karim, seb teunaleh breueh. Han. Lheueh nyan, nyang keudua Ush, nyang keudua Noh mita inong keu lôn. Meunyoe makanan nyoe hana meupikeran dak Nabi Noh. Meunyoe bak inong agak meupikeran biu. Pat tamita inong nyang bé jih, ya Allah ya Karim. Bèk ilèe, oh, kutanyong bak Allah ilèe. Ya Allah, item ôt ilakèe syarat. Teuma bu makanan beuna keu jih, kemudian nyang keudua, inong beuna keu jih. Kiban ya Allah, peu-o ju Noh. Peujeuet ju. Kheun Nabi Noh, jeuet. Nyan na geuteupeue peue eunteuk jeuet jih. Jeuet, ka jeuet. Pat kayèe nyan? Ideh di Kufah. Berangkat. Saboh riwayat peugah di Basrah. Berangkat Ush ke sana mengambil kayu. Di likot nyan Allah ilhamkan kepada Nabi Noh watèe nyan kon geuyue peugot apam lhèe boh, apam, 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 ah, apam. Kon na bak buleuen Rajab kana peugot apam nyan. Apam lagèe nyan, peugot apam lagèe nyan lhèe boh. Geuyue bak Rahmah. Rahmah nyoe meuleuntèe daripada Nabi Noh, peurumoh Sam. Aneuk Nabi Noh lhèe, Sam, Ham dan Yafus. Ha, lagèe nyan jih. Ha kan? Na aneuk Nabi Noh ilèe nyang lahé daripada Wal'ab bin Ajwil, peurumoh Nabi Noh nyang keudua, nyang akhirnya masuk ke agama mereka dulu. Nyoe aneuk daripada Wal'ab tu, yaitu Kan'an dan Balus. Kan'an ngon Balus. Nyoe tamong bak agama balek, bak agama sot i, agama mak i. Nyang karang-karang nyang cerita dalam Quran nyang Kan'an, mak aneuk daripada Balus, aneuk daripada Wal'ab, Wal'ab bin Ajwil. Lagèe nyan. Binti Ajwil kon, binti Ajwil. Silap iu untuk. Adik, bak Rahmah yue peugot. "Rahmah, na lôn tuan ayah, ka peugot apam lhèe boh. Gèt. Nyoe basa nyoe apam, ruti, ruti. Kon ruti cane, ruti. Di ka jeuet, peugah apam lhèe boh ka jeuet. Kemudian nyoe nyang 40 droe bunoe geupakat lé Nabi Nuh jak peuet gunong lagèe nyang geuyue lé Allah Taala. Hoi. Kupi ka lheueh dari dalam nyoe. Geupeuet gunong, peuet gunong lagèe beuntuk ureueng inong. Geuyue tipèk daging-daging bak gunong nyan lé Allah Taala. Ngon nyan keuh ternyata Allah kaburkan mata Ut seolah-olah gunong, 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 bang. Batèe. Tapi bak mata Ut nyan. Eunteuk ka cerita. Nyoe na umu panyang tanyoe, beuoh cit tanyoe bidang nyan. Oke nyan. Ye Ut nyan mita kayèe weh. Peugah lé Nabi Nuh, "Yang paling besar kayu yang menjulang tinggi itulah kayu kami, Aus." Oke, keu lé Ut, beurangkat Ut keunan. Bai kalon nyang na bak kayèe ci ék teuôt itibak inan. Toh nyang rayeuk bak kayèe nyoe, hana nyang rayeuk. Dah hana. Nyang na nyang keu ék teuôt itibak, nyoe kadang. Alah, nyoe nyang rayeuk, nyoe ju tacok ilèe. Nyang keu lagèe nyoe ju imè. Slow dah. Nyang rak bi meuseugit am nyoe bebe nyoe ureueng. Trok keudeh bak Nabi Nuh. Nyoe, Nuh. Oh, oh. Pak kupeuduek. Deh teuh bukét jih, teuh puncak gunong jih peuduek. Nabi Nuh geuyue peuduek teuh puncak gunong ju. Bèk enteuk lé peuduek inan, peuék lam keudeh. Tahu keuneuk peuék. Na teuradu watèe nyoe. Krim cit hana watèe nyan. Keu ipeuduek watèe nyan, ipupah ju teumpat peuduek, ipupah, ipeulapang, ipeuduek. Ka lheueh ipeuduek inan, kayèe ka lheueh keu lé Nabi lé Us. Ata lôn pat. Bu pat. Geupeuteubiet keu lé Nabi Nuh apam lhèe boh. Nyoe makanan gata, Us. Meuikem neuh, Us. Lheueh ikem peue ipeugah bak Us, "Nuh, i gata sidroe rasul, i gata sidroe nabi, tapi kau tak menepati janjimu." Peue janji lôn ngon gata, Us? Janji gata tapeutroe lôn, nyoe keuh ngon nyoe kupeutroe kah. Meunyoe beh nyoe kapeutroe, bèk lam pruet lam ruweueng gigoe lôn hase. Geucok ruti lé Nabi Nuh, nyoe peurintah Allah. Geucok ruti geupeuék dua, siblah. Apam siblah, geupeuék dua, "Bismillahirrahmanirrahim." Us, nyoe tuléh, nyoe pajoh. Baca bismillahirrahmanirrahim. Lagèe nyan ipeuduek lé Ut, lam babah baca bismillah, ruti, mugumbong dok ruti, ya, gumbong. Tingak awak tanyoe lagèe pajoh beureunèe sagai. Biôk tapajoh sitapoh, buk, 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 ikheun sui. Meuangén. Wuh, ikheun kan. Raya pruet Ut watèe nyan. Saboh-saboh napah Ut. Eup, ikheun tigo. Lagèe nyan meugeureu'eup, ah. Rubah bak kayèe. Geureu'eup Ut. Cok siblah Nabi Nuh. Nyoe Ut siblah teuk. Amphon Nuh, amphon hana. Siblah teuh adé. Dah, ka siblah teuh adé. Ka jeuet nyoe ka meumada, nyoe ka meumada, siblah ka meumada, lam ka meumada. Inong lôn pat. Inong kah Ut di likot gunong nyan, cit kana inong ipreh kah. Jadi diseulangi lé gunong, di likot gunong nyan keuh ipeuet. Ipeuet gunong nyan, ipeuet. Uet biôk-biôk, iluem-iluem, biôk-biôk, lagèe tanyoe cit. Iluem biôk-biôk. Biôk kalon. Ban dikalon, ternyata ketika itu dengan kudrah dan iradah Allah, Allah nampakkan kepada Us bahwa itu wanita benaran. Na idong Ut. Diteurajé papa bak kayèe ilét inong. Ipike iplueng, mapa iplueng gunong. Oi, kira jih, meunyoe ureueng ka lam pikeran jih inong-inong, ternyata buta matanya daripada inong peukon inong. Maka ramé keu ureueng-ureueng jeuet keu LGBT. Oke, nyan kira. Minta maaf ibu bapak ya. Lagèe nyan trok Ut bak gunong nyan, roh sperma Ut bak gunong nyan, ngon sperma Ut inilah menjadi Ya'juj dan Ma'juj. Ha, lagèe nyan. Itu satu riwayat lagèe nyan geupeugah. Meunyoe na riwayat laén, alhamdulillah. Nyan ék na ilée. Dika kan? Ngon inong. Jadi kon kana kayèe bunoe, plah ju, plah ju, plah ju, plah ju. Kemudian ka lheueh plah mandum 40 tahun bikin perahu. Lheueh bikin perahu 40 tahun, hana geutu'oh. Watèe nyan saboh riwayat peugah, Allah geuyue peutron dada manok watèe nyan bak malaikat Jibril. Seperti dada ayam itu di surga, Noh, nyoe lagèe nyoe boh kapai Noh. Dada manok apa lagèe kapai? Dada manok, cuman tamah iku, tamah nyoe, geuboh keu watèe nyan kapai. Watèe nyan ibu bapak malaikat Jibril arsiteknya, Nabi Nuh dan para pengikutnya ketika itu bertukang meukeureuja-meukeureuja, yang pada akhirnya siaplah kapal Nabi Nuh dengan peuet boh tamèh yang terukir nama Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Nyoe perintah Allah. Nuh, tulis nama kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar, Utsman, Ali dan Abu Bakar. Keupeue nyan ya Rasulullah? Tak akan sempurna pelayaranmu kalau nama itu tak kau tulis di kapalmu. Maka trok jinoe bak ureueng peugöt kapai na ipeugöt ata nyan. Iya nyan, nyoe bak ureueng peugöt kapai dong ah. Dan nyoe nyang ék-ék kapai hana payah tapeugöt lé bak kapai gob. Tép ék dong. Kecuali kapai-kapai nyang dari blah jih kadang, oh, hana. Kapai-kapai mita eungkôt, kapai-kapai kayèe, ya. Jadi ka, dak mau. Kon ka siap. Ka siap kapai. Kemudian Nabi Nuh ikut ketika itu minta izin kepada Allah jak melakukan haji ke Baitullah. Geuizinkan lé Allah Taala. Pengikut Nabi Nuh 40 inong, 40 agam tinggai tukang jaga kapai. Nyang banci keu Nabi Nuh watèe nyan saboh kota. Nyan lawan, han teuadé awak nyoe. Adi na nyang ék keudéh, itam lé awak nyoe, "Bèk peureuloh kapai kamoe, bèk peureuloh." Nyoe teuk meunyoe kah tam kon kapai reuloh, awak kah reuloh sigoe jeuet. Payah geusé awak nyoe ho laén. Kalon, meudoa-doa bak Allah supaya Nuh cepat kembali. Ipeuudép apui watèe nyan bak kapai Nabi Nuh, han item udép. Ipeuudép apui han item udép, minyeuk tanoh iroh jeuet keu ie. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Sering-sering, sering-sering lôn lom. Ujong buet woe. Oh, teuga sihi Nuh ikeu ni. Padahai Allah nyang menjaga. Hana iteupeue peugöt lé bang supaya kapai nyan bèk jadeh. Minta maaf kak, agak kuto bang kakak ibu tuan ban bandum. Ijak tuh. Ék keunan. Pengumuman watèe nyan kicik. Kicik pengumuman, kon kicik inoe, kicik inan. Pengumuman bandum bak ureueng gampông soe nyang sakét pruet bèk WC rumoh, i-WC keudéh peuék. Tapeusigoe ju idéh. Artinya ureueng gampông cit taat that, patéh that i, diék keudéh mandum. Ék-ék siuroe, dua uroe, lhèe uroe, na nyang pajoh boh peuték nyan, toh pajoh mangat le teubiet. Na nyang pokok macam-macam model inan. Awak umat Nabi Nuh cuman meunengok putus harapan, "Ya Allah, hana harapan lé kamoe seulamat." Rab peunoh. Rab peunoh duek na ramé. Di gampông nyan na sidroe ureueng, minta maaf, minta maaf, minta maaf, ka membuka aib. Tapi nyoe sejarah nyan mantong muka. Na ureueng buta sidroe, hana deuh keumalon. Gobnyan pih reuncana keunan cit. Ka lagèe nyan, lagèe nyan cit reuncana. Mangkon, ah, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meunyoe inoe nyang mangat kok, mak, oh, ya lagèe nyan kon. Tapi nyan, i gobnyan buta. Ilakèe jak ngon gob, gob hai teumé. Kamé lôn, kamé lôn, lôn, oh, cit inan sigoe keu ni. Hana soe teumé, nyang pada akhirnya geucok tungkat geujak biôk-biôk, geujak biôk, kon ka lapang jalan ka ramé ureueng jak, geujak trok akhirnya bak kapai Nabi Nuh. Geuék biôk-biôk, geuék biôk-biôk, watèe teungoh, minta maaf, geusuet siluweue teungoh geutunggeng inan, meusireuk. Gulubum keudéh. Lah mak, la ilaha illallah. Meunyoe taingat luwat tanyoe, meulapuah-lapuah ilan nyan nyoe. I meulangu hana ituho, hana ituho. I meulangu akhé jih teumat binéh kapai. Roh itarek nafah watèe. Lagèe nyan dikalon watèe ka teubuka mata deuh ikalon langèt. Puléh buta mata. Nyang kon nyan lé tinggai ha, ka deuh lôn kalon oh. Nyan diingat di. Lagèe nyan deuh ikeumalon, na iteumeusoe ilu. Jiplueng u gampông jak peugah, kira jih nyang lam kapai Nabi Nuh jeuet keu ubat. Lôn mantong nyang rhot keunan puléh. Awak nyoe hana peucaya, akhé jih kon jak tes. Ureueng lumpuh icok biôk isilik puléh. Ureueng kalu, ureueng bisu hana jeuet peugah haba, cilét lidah peuduek biôk inan. Bisa peugah haba, nyoe dub geupeugöt lé Allah Taala. Bèk lalée watée nyan, bang. Ayo, ureueng gampông watée nyan meu'en pageue kapai Nabi Nuh han jitamong lé ureueng laén. Cok ubat inan, meujeureugen-jeureugen cok ubat. Peubloe lam pluek aqua binéh jalan, 5.000, 5.000. Oh, ya Allah, ya Karim. He kan? Na nyang peuék drom keudeh, na nyang peuék jeureugen, na nyang peuék tima, cok mandum-mandum. Kemudian pakai ekspor, pakai impor-impor jih. He kan? Dari tetangga sebelah sudah mendengar bahwa itu menjadi obat. Bèk lalée teuma awak jak keunoe, meuagen teuma inan lom. Agen, agen, agen ubat nyan. Akhirnya ibu bapak yo, tak sampai berselang 3 bulan ketika itu bersih, glé. Ternyata peminat masih ada. Gohlom habéh puléh peunyakét padahai, tapi ubat ka habéh. Akhirnya cok keusimpulan ureueng gampông, jak rhah kapai Nabi Nuh. Ie nyan mantong cok. Cok sikat rhah, cok ie nyan teun, peutô. Pokok jih nyan tong asai ka nabé tong. Gleh bersih. Awak umat Nabi Nuh kon, hana beurani cok nyang keu ubat. Nyoe tacok tu tahap tamé tanyoe ngon awak. Nyoe hana tacok tanyoe mati cit. Memang tu. Nyoe ka biasa ka lagèe nyan. Akhé jih ibu bapak sabar-sabarlah umat Nabi Nuh. Ternyata Allah yang menolong mereka ketika itu. Nyoe pun melalui pertolongan Allah. Cuma geupeuduek lé Allah santiang biôk bak dabeuh nyan. Jadi ka, woe Nabi Nuh meungadu umat Nabi Nuh, "Ya Rasul, meunyoe seandai jih keu ya Rasul kon hana geutulông lé Allah, hana leupah tajak ya Rasul." Pakon? Peunoh. Pul. Bèe meuhapak bak saboh alam. Mandum keudeh ék meutalo awak. Jadi, alhamdulillah peue nyang na itoh lé awak jeuet keu ubat ka habéh ikot lom. Jadi jinoe kiban? Bersih. Hana lé, hana lé. Glé. Oh, glé, glé. Oh, nyoe ka teulat, oh. Kan? Glé, glé. Oi, pada akhirnya ibu bapak, bertepatan bak watée nyan, keuneuk geupeutron banjir lé Allah Taala nyoe banjir laknat, ternyata bukan banjir musibah. Ya. Geukheun lé Allah Taala watée nyan bak Nabi Nuh, "Nuh, pertama sekali tanda banjir akan datang kepadamu dan umatmu, Nuh, nyoe phon ditubit ié rot seulungkée rahmah." Ingat, boh, rot seulungkée rahmah. Peugah bak rahmah, "Kalau ka mulai ditubit ié rot seulungkée rahmah, yue meulapor bak gata, peuék bandum pasukan dan umat-umat gata lam kapai." Gét, ya Allah. Bak saboh masa, ibu bapak, tuan ban bandum, rahmah teungoh geutagun ruti watée nyan, ditubit meubok-bok ié rot seulungkée, geulapor bak ayah, "Ayah, ka ditubit ié rot seulungkée." "Neuk, bék kajak cok lé ruti meutuwah, beurangkat kah lam kapai." Dong Nabi Nuh bak kapai watée nyan, kemudian boh pengumuman kepada umat ulôn ban bandum, laknat Allah sudah mulai sampai, maka mandum awak nyoe tamong dalam kapai. Watée nyan ibu tamong lam kapai, hana bumoe nyang digilo lé manusia keucuali jeuet keu mata ié watée nyan. Peue bala lagée nyan? Peue ujian? Soe mantong nyang plueng, nyang gilo tanoh, ilikot igilo nyan teutap itubit ié. Dari langét itron ié, dari lam bumoe ipeutubit ié. Tamong mandum sipasang-sipasang sapeue, kemudian makhluk-makhluk nyang po-po tamong mandum. Teumasuk Iblih, bang, itakot tinggai di luwa ibu, itamong u dalam. Iblih itakot. Iblih. Kau ureuëng takot-takot gak, bang? Tapi watée nyan jih itakot. Itakot. Ayo. Nyang keuneuk lheueh ék watée nyan dalam kapai Nabi Nuh hai kon nyan keuleudai. Turi keuleudai, keuleudai, keuleudai. Ai keuleudai ha. Angkeu keuleudai. Di Arab ideh na, lôn tong kukalon cit lom. Pingoh ka takalon. Nyoe leupah tanyoe u Arab. Dah ya? Keuleudai. Pakon teulat itamong? Karena imat ikui lé Iblih. Ikut, itarék di dalam. Keuleudai rak imo, na rak imo keuleudai. Rak imo keuleudai, teupeu keutakot hana leupah ék. Iék lé watée itarék lé beku, ikut itarék, itarék lé, ya Allah, dukung hana seulamat, dukung kadang, ya Allah, dukung hana seulamat, dukung kadang, ikut ni. Rak-rak trok pintoe itarék lé Iblih dari bak nyoe meupeue-peue keudeh u yup lom. Kheun lé Nabi Nuh dari ateueh, "Keuleudai, oh ka ék peue?" "Oh ku ék ya Rasulullah, tapi meusireuk sabe." Ikut ni ék lom, teureuk lé lom, itarék lé meusireuk lé lom. Akhé buet ikheun lé Nabi Nuh, "Ya mal'un, wahai yang terkutuk, masuk ke dalam." Watée geupeugah lé Nabi Nuh nyang terkutuk, geupeuleueh. Ipeuleueh lé Iblih iku, iku keuleudai. Leupah keuleudai, ngon-ngon Iblih u dalam. Tôp pintoe lé Nabi Nuh, lé masyarakat watée nyan. Jadi ka lé umat Nabi Nuh, Nabi Nuh ka jak kontrol umat, jak kontrol watée binatang u yup. Trok u yup geukalon lé, bak sagoe ka na Iblih nan teuduek, geubri brek-brek keu mata Iblih na. Kheun lé Nabi Nuh, "Kah, Blih?" "Ho." "Teubiet." "Ya Rasul, bék yue teubiet lôn uroe nyoe." "Soe peuidin kah tamong keunoe?" "Keu Rasul yue bunoe. Watée tamong keuleudai nyoe, ya mal'un, hai terkutuk, tamong lam donya hana nyang terkutuk seulaén lôn. Maka ilôn kutamong keunoe." "Iblih, teubiet." "Rasul, peuidin lôn duek inoe, ya Rasulullah. Lôn takot meunyoe lôn di luwa han seulamat. Nyoe banjir, nyoe banjir laknat. Ureuëng-ureuëng nyang mungkar keupada gata akan habéh hana sisa uroe nyoe. Peuidin lôn tinggai inoe, ya Rasul, peuidin lôn." Kheun lé Nabi Nuh, "Jeuet, tapi bak karu-karu awak nyoe, bô. Kah burék agak-agak, bô. Nyoe bék ka daya-daya awak nyoe." "Hana, ya Rasul. Seulama banjir, Rasul kon cuti lôn. Cuti, cuti." Iblih, ngon Iblih dah meujanji. Kon 17 boh ikui. Ya kan? Kon na ngon-ngon dan nyoe singoh beungoh kubayeue, singoh kubayeue, teutap kubayeue, singoh kubayeue. Tajak singoh meuna ata ni rumoh. Iblih nyang lagée nyan. Hana, ikaru cit, iganggu cit. Hana trép lam kapai ka meulangu-langu, ka mulai meu'èh jih. Nyang phon iganggu asèe lé. Ka lheueh geupeuingat lé Nabi Nuh, "Nyoe awak kah bék toh-toh aneuk boh. Nyoe kapai ubit. Meunyoe awak nyoe toh aneuk enteuk sineuk-neuk sapo enteuk meutamah dua kali lipat. Meutamah dua kali lipat han seulamat tanyoe, nyoe banjir trép." Aku binatang laén teun-teun toh, hana meunan aneuk. Asèe. Asèe ya keu. Kheun lé Iblih bak asèe aju, ikheun ni. Na teupeue lam seupôt, lam sigoe-goe, ikheun. Maka nyang lam seupôt nyang keu lagée asèe ya. Lagée nyan. Maka itanyoe bang watée lam seupôt na dua-dua ngon inong aju bang berarti bang oh lagée asèe nyoe. Iblih cit aju, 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 ikheun, aju, ikheun. Sebab nyang phon didaya lé Iblih untuk lagée nyan asèe. Nyoe ka lôn peugah keu awak nyoe. Peue lôn peugah keu awak nyoe, na keu awak nyoe. Koi lagée nyan keu ilée. Tu bék nyoe peuék bak TikTok tu, lôn cit anco tu. Oh, awak nyoe cit awak galak dak awak nyoe. Meukai peugah keu lôn lé peue-peue tu, kem keu awak nyoe. Syam ya. Dah lah ya, ka nyan. Biôh teuk oh. Mau minyak teuk, entah woe ju. Tu banjir tu, woe dah nyoe. Nyoe teungoh banjir. Dah. Toh no. AC no kan? AC. Padit-padit goi peubuet lé AC watèe nyan ikadu lé mi, ikadu lé mi bak Nabi Nuh. Tapi AC hai mengakui. Mati hai mengaku. Telepon dipeugah lé AC, "Ya Rasulullah, ji AC kai mubuet." Hu AC, "Oh, oh kah?" Bak beudul aneh. Tahu pun. "Mungkin lôn ya Rasulullah, cuba Rasul kalon lôn. Cuba Rasul kalon lôn. Mungkin lôn tukang peubuet lagèe nyoe keuadaan wajah lôn," kheun AC. AC, carông that drama AC. Ya kan? Watèe keunong keuneuk daging ai sadeue, keukeung ai jilek lidah sigoe-goe, weueh takalon. Lagèe nyoe keuadaan lôn Rasul. Mungkin nyan lôn peubuet Rasul. Padahai ka lhèe goe, dah beuh nyan. Dah nyoe, kon nyan peureulèe tanyoe. Dah nyoe. Beulangu, langu, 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 sehingga 6 buleuen ibu bapak, 3 buleuen dalam kapai watèe nyan. Ma binatang kon hana dupak WC. WC binatang kon pat galak até. Akhé gajah akhé inan lam kapai ju, itôh ju pat meurumpok nan, kadang hana iteupeue, hana iteupeue nyan. Meumeuruwa yum am nyoe paih dah nyan ka keuh meutanom meuruwa nyan, meutanom. 6 buleuen, ha, lam kapai. Miet. Akhé jih ibu bapak meungadu binatang nyang na i barôh bak Rasul Nabi Nuh. "Ya Rasul, iyup ideh ya Rasul hancô dak ka. Tatarek nafah seungkak dada nyoe. Tapeuleueh nafah, alahu, cit ka hai tateun lé, meutamon." Ban geucék lé Nabi Nuh, "Mak ka punoh." Mai binatang ni nah. Gajah wék-wék ikut, wék ikut gulubum lé sikrek ibu duek nan. Ayo, akhé jih ibu bapak geutron keu Nabi Nuh. Nabi Nuh meulakèe bak Allah Taala, bak watèe nyan Allah geukheun bak Nabi Nuh, nyang hana lam kapai Nabi Nuh watèe nyan seulak nyan na mandum. Nyang hana lam kapai Nabi Nuh bui ngon tikoh. Nyan nyang hana. Meupané cit bui ngon tikoh ha teungku, untuk tapiké ya. Pokok jih na ilèe. "Ya Allah, nyoe ibu ka peunoh mandum, ya Allah, awak nyoe ka meungeuluh kiban cara, ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Noh, turun kau ke bawah, pegang ekor gajah." Imat ekor gajah. Lagèe nyan imat ekor gajah, lagèe nyoe imat ekor gajah. Lagèe nyoe. Imat lagèe nyoe. Lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Manyang, manyang gajah, manyang gajah. Lagèe nyoe. "Ka lheueh lôn mat, ya Allah, sumput u barôh." Geusumput u barôh lagèe nyoe. Ngon izin Allah, geulubum geusumput. Lagèe nyan geusumput rot bui dua boh. Geulubum, geulubum, geutumbon-tumbon bui. Rot iku gajah, ha, rot bui. Keujot cit Nabi Nuh, laén dak binatang hantom takalon. Bui, bui. Mak, di bui nyan ban rot na idong, dipajoh, minta maaf, najis, mandum meucupak-cupak babah ipajoh. Papuk-papuk, makanya adik-adik lôn pajoh bui meucupak-cupak. Sebab nyang meucupak dua, meunyoe kon bui. Ilôn hana lôn keunyang. Nyoe, nyoe. Pajoh ju meucupak-cupak, ipajoh, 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 pajoh ju. Na padit uroe ipajoh karap gleh, karap gleh. Oh, teugai teumajoh. Rap gleh. Teungoh dipajoh ibu bapak na saboh sagoe teungoh ipajoh. Aléh soe po mungken santiang tak bèe. Dipeutôi idong bui, beureusen bui. Bui beureusen. Kuteupinyah ikheun sigoe. Lagèe nyan beureusen diteubiet keu rot idong bui tikoh dua boh. Inan keuh phon tikoh, maka tikoh rak sama lagèe bui, sabab tikoh dari bui. Na patéh? Ujoe drop bui, drop tikoh mat lagèe nyoe. Nah, ujoe. Ujoe tes, oh, ngon sama. Ujoe tes. Sabab pakon rak sama? Tikoh dari bui. Bui, bui dari iku gajah. Iku gajah, iku gajah ka pasti dari gajah, hana mungkin dari rimuang. Sabab iku peunan iku gajah. Iku gajah dari gajah. Gajah, gajah dari nèk gajah. Mak gajah, mak gajah dari nèk gajah, nèk gajah dari nèk gajah lom. Nèk gajah dari nèk gajah lom, nèk gajah dari nèk gajah lom, nèk gajah dari, pokok i dari gajah akhé lé. Jadi tikoh nyoe kong keh. Dikurek bintéh kapai nyan, jikirai pengkhianat cit kana jih. Walaupun hana laba keu jih, nyang pokok jih gob bri nyan cit na jih ha. Kon lam kawan binatang mantong. Lam kawan tanyoe manusia cit na jih. Ijih laba keu jih cit hana, pokok i gob nanti nanya ka jeuet dah. Berkhianat. Ikurek bintéh geuh nyoe, ikurek bintéh geuh nyoe, ikurek. Tikoh nyang meunoe, ikurek geuh nyoe, ikurek geuh nyoe. Cit gatai dong gigoe. Ka busut kapai meulapor bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, tikoh ya Rasulullah." Tikoh peue? Tikoh. Pakon tikoh? Ikurek bintéh. Binatang peue teuma kurek-kurek bintéh ha? Engkeu tikoh. Bui beureusen teubiet jih. Kurek-kurek. Nabi Nuh kon turi mandum keu binatang watèe nyan. "Kucing!" "Nyoe kamoe ya Rasulullah." "Pakak inong kah?" "Tikoh urusan kah." "Gèt ya Rasulullah." Ilét tikoh lé mi watèe nyan, hai teumeutarék napah tikoh. Disebeng timi pih hana idong. Tuhan bi teuma keukuatan mi watèe nyan. Sebeng-sebeng tikoh lagèe nyan iteumé tikoh iteugon bak aleue ngon blah wie, iteupuak ngon blah neuen. Pinyang, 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 tam keunoe tikoh. Hana utak kah? Kah pike meunyoe beusok kapai tamong ikah hantom maté ngong-ngong kamoe keumah ka teupeugah binyang ipeudu. Iji buet sipupu buet tapeubuet payah ka pike ilée dam ikheun sigoe. Mulai dari sinoe keu tikoh nyan, tikoh nyan musoh ngon mi. Mi muayang tikoh nyawöng bak ujong idong. Mi hantom talo ngon tikoh, teutap talo tikoh. Nyang na talo mi ngon tikoh nyang keu bak filem Tom and Jerry. Nyang keu inan, nyan jra dak tikoh peulaku lé mi. Oh, oh jra. Ha kan? Teusuet-teusuet mata mi peulaku tikoh. Tapi nyang keu filem, itanyoe ék tanonton, dub tateupeue peungeut tanonton. Tateupeue peungeut tanyoe hana mungkin. Be nan tikoh, be nyan mi. Tapi ék cit, aneuk tanyoe nyan cit tajok, ka kalon, ka kalon, ka kalon lé. Oh. Peue awak nyoe ilée? Malah Nabi uteung. Nyoe cerita-cerita dong. Ni keu pelajaran-pelajaran aneuk kan ya. Jadi kai ibu bapak ya. Jadi nyoe peue nyoe? Alah, tapeugah ju banjir ka habéh, 6 buleuen lam kapai watée nyan, Allah utuslah ketika itu, Allah geuutus keu watée nyan Marapati untuk kalon uluwa, yang akhirnya ibu bapak dong keu Marapati watée nyan seuteuntang pada teumpat Ka'bah sekarang. Leuhop watée nyan mirah kakak ibu, mirah ngon darah. Leuhop. Watée nyan dong keu Marapati, jak keu gaki Marapati ditamong dalam leuhop nyan ék teuôt. Mirah leuhop, woe bak Nabi Allah Nuh. "Nuh, ya Rasulullah, lagée nyoe ka keuadaan di luwa." Inoe geuteupeue lé Nabi Nuh bahwa banjir ka trôh tinggai leuhop. Geumeudoa keu watée nyan Nabi Nuh bak Allah, "Ya Allah, jadikanlah leuhop bak gaki Marapati nyoe, ya Allah, sebagai tanda bahwa dia pernah membantu Rasulmu, pernah geubantu Nabi gata, ya Allah, ya Tuhanku." Maka leuhop nyang mirah nyan beurubah jeuet keu gaki Marapati. Maka gaki Marapati nyan mirah, bang. Kakak ibu, mirah gaki Marapati. Ha, lagée nyan. Ha, kalau na Marapati gaki itam nyan laén, ha. Sebab dasar Marapati tak mirah. Ha, lagée nyan. Jadi geumeudoa lom Nabi Nuh watée nyan, "Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah merpati ini binatang yang paling disayang oleh manusia. Neupeujeuet Marapati nyoe beuleu keuturonan jih lam donya, ya Allah." Maka Marapati sayang tanyoe. Sayang tanyoe keu Marapati hana meusampe, bang. Dak banci tanyoe hana meujan ngon Marapati. Pakon? Takeuneuk mat han tateumé, takeuneuk peujiôh jih diputô, jinak-jinak merpati. Nah, nyan, dekat kita dia lari. Nah, nah, iputô tanyoe keu nyan. Ampun, iputô tanyoe, tagab han tateumé nyang keu Marapati. Kemudian tapeugot umpung lagak-lagak, lagak ramé Marapati. Daerah tanyoe nyang kureueng Marapati, sabab ureueng iteumé Marapati, Marapati pajoh hireuen tanyoe. Marapati, Marapati si. Mah hanjeuet teungku, kon hanjeuet, bék keutrok bak Marapati dah. Hana teuma bui keu bak aneuk ka trok Marapati dua boh ikheun. Tacroh nyan tu. Kan laén-laén keu. Ya kan? Daerah-daerah Arab nyan peugah lewat nyan le Marapati keu. Nah, tanyoe hawa kalau Marapati. Cim gereja le. Nah ya, tawa bak sot lom. Kemudian turunlah ketika itu Nabi Nuh, geubuka pintu. Lagée nyan geubuka pintu, kon na mata uroe. Jih 6 buleuen ka 5 buleuen leubeh kureueng lam seupôt. Meunan tateubiet mata uroe deuh, meusalala teuh mandum. Selala. Bahasa Indonesia selala apa? Nyang keu, salala keu. Sing dong. Ka hana iji peuke mata gob lom. Iji ka hana teupeue tanyoe tadeungoe dong. Ngino, yo, yo, yo. Mengadu awak nyan mandum bak Nabi Nuh, "Ya Rasulullah, kami tak bisa menengok alam, ya Rasulullah. Mata kami seperti buta." Oh, tanyong. Nabi Nuh hana cit bisa keumalon. Tanyoe geumeudoa, "Ya Allah, bagaimana caranya, ya Allah, ya Tuhanku?" Sebab nabi-nabi dilée ibu bapak mengadu tetap bak Allah Taala, hana bak ureueng laén. Beliau wakil daripada Allah, utusan daripada Allah. Watée nyan kheun keu lé Allah Taala, "Boh ceulak." Maka geuyue boh keu ceulak pakai kayu ismit. Maka tanyoe bang, rot dalil nyoe bang, nyoe rot cerita nyoe, tafaul keunoe. Jeuet tanyoe boh ceulak bak uroe Asyura. Keupeue? Agar terang penglihatan mata kita. Tapi boh ceulak jih kon inoe. Inoe, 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 inoe. Nyang peue na lagée awak nyoe boh-boh inoe, peue nan nyan? Asedo, peue nan ni? Pokoknya nyang keu nyan. Buka keunoe. Hai na. Lagée nyan jih. Pakai kayu ismit. Kayu ismit apa teungku? Kayu ceulak nyang na di Arab. Mang kamoe hana teungku, pergi adang-adang ah. Laén pih hana. Nyoe na kayu ismit, kayu ismit ah. Nah ya, kaya. Kemudian baru geupeusapat watée nyan. Watée tron nyan keu geupeurintahkan lé Nabi Nuh, nyan bak uroe Asyura. Geupeurintahkan Nabi Nuh bak manusia watée nyan, "Wahai umat-umat lôn ban bandum, nyoe awak nyoe makanan awak nyoe mé keunoe mandum, mé keunoe mandum, mé keunoe mandum. Tamasak sama-sama." Umat Nabi Nuh nyoe keuh nyoe geujok lé Allah Taala, ibu bapak, hana kikir kepada harta. Semua milik mereka dikumpulkan dengan Nabi Nuh. Hana nyang menyimpan. Hana teuingat, "Ih, nyoe teuk nyoe kutimpa keunan mandum, malam teuk peureumah kupajoh lôn ngon aneuk lôn." Hana. Tapajoh sama-sama, eunteuk sama-sama tateun. Nyoe na sama tapajoh, hana sama-sama tateun. Nyan sifeuet nyang geutitip bak umat Nabi Nuh lé Allah Taala watée nyan. Tapi sayang, umat Nabi Nuh tak bertahan lama. Beberapa hari setelah selangnya banjir berhenti, umat Nabi Nuh meuninggai mandum watée nyan, geutinggai keuh Nabi Nuh ngon keuluwarga Nabi Nuh. Sapat, sapat, sapat mandum. Luput sapat, kalon Nabi Nuh biu, nyoe nyang preh ramé. Gajah teuradé keu ikalon, ik na kadang peue hana. Meuruwa lagée nyan cit kalon-kalon. Preh, malaén peue tapajoh watée nyan, "Ya Allah, ya Karim, leuhok ban saboh alam, ah." Bak watée nyoe keu ibu bapak tuan ban bandum dipeurintahkan lé Nabi Nuh kalon lagée nyoe, bandum uroe nyoe manusia, binatang puasa. Nyoe keuh nyoe puasa phon lam donya setelah banjir bandang. Puasa mandum. Uleue lan nyang meuagak-agak meukarab nyoe. Kheun lé uleue lan, "Kamoe binatang puasa cit." Puasa. Puasa, puasa keuh, puasa keuh. Meukarab dak uleue lan puasa. Lheueh geuwot kanji lé Nabi Nuh, kanji Asyura nyan, ibu bapak, saboh riwayat peugah, na peundapat ulama peugah 40 macam kacang-kacangan. Na nyang peugah tujoh macam. Na nyang peugah tujoh, na nyang peugah 40. Meutanyoe nyang toh tacok teungku, tacok bandua ju keudeh. Bandua beutôi, tanyoe pih hana inan watée nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tabileueng. Tanyoe bék jahé, jahé murakab, ata gob hana patéh, tanyoe tan. Cok bandua ju keudeh. Peugah tujoh piôh, nyang 40 piôh. Di ka, geuaduk. Lheueh geuaduk geupinah lé Nabi Nuh, untuk lheueh pi pajoh. Lheueh meubuka puasa, uleue lan. Uleue lan han jeuet deuk kirai, keunoe lambung uleue lan, ah. Lambung, balek-balek uleue lan. Poh 10 beungoh ka itanyong bak Nabi Nuh. "Ya Rasul, treb dah meubuka, ya Rasul." Nyan pat mata uroe dah. Gohlom keudeh dah. Peugah lé Nabi Nuh, "Ka ilok mata uroe blah deh enteuk baru jeuet muka." Mak treb dak geubeutôi ngoe. Poh 4 itanyong lé lom, ka leumoh uleue lan. Han jeuet imumet lé, kirai meunyoe deuk keunoe lambung, oh, brat. Maka nyang puasa-puasa, hana-hana puasa, nyang keu lagée uleue lan na kadang, ha. Ya kan? Lagée nyan meubuka puasa uleue lan na ék ijak lom teumpat meubuka, han ék ijak lé. Teuadé keu laleuh ho mak. Ya, intat keunan. Hana ék ijak lé kanji. Tapi walau lagée nyan bang, uleue lan watée nyan trok puasa. Uleue lan, binatang trok puasa watée nyan. Tanyoe buleuen Ramadhan, ureuëng manusia hana trok puasa, mangkon leubeh uleue lan ngon tanyoe. Makajih nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum nyoe buleuen Ramadhan ukeue nyoe teungoh puasa beupeunoh. Meunyoe teukeudi rak-rak tameubuka beuteuingat tanyoe gét ma uleue lan ngon lôn gét bèk, lagée nyan. Beuteuingat tanyoe keunan. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, berbukalah puasa ketika itu sama-sama di sana, makan keu kanji Asyura. Nyoe nyang geupeugot lé nek-nek tanyoe dilée. Puasa tanyoe di hari Asyura, 10 Muharram. Kemudian kita berbuka sama-sama di masjid ketika itu ngon kanji Asyura. Ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mungkin nyoe nyang kadang silap, tupeh até lôn lakée meuah, beureuk that meuah. Ka ibu bapak peumeuah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.